Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sigoe treuk mi neuseuôt saleuem beuseumangat. Bék neuwakili bak aneuk miet mantong. Kareuna lôn trok kantô lôn jak keunoe bak droeneuh, ipat di Pidie Induk, Keumala Dalam bak Binéh Glé toe Ceurapée Weuek Seng. Inan narit lôn neutem peurhot u tanoh. Padahai aneuk miet lawét nyoe dikheun meunoe kheun, kutanam pinang rapat-rapat. Kulihat indah sekali. Kupinang-pinang tak dapat-dapat, hingga aku nak bunuh diri. Kuberi salam hanya sedikit yang menjawab, aku ucap sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupanya umi dan ayah nyang na di meunasah pupu nyoe pih tapancing ngon pantôn lom dua krek barô udeb neuh glai. Nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Qala baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man adzama maulidi faqad ahyal Islam." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Buah langkah yang pertama, marilah lé geutanyoe tapuji puja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah nibak malam yang berbahagia nyoe mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe beusama. Juga Allah nibak malam nyang beubahgia nyoe, yaitu mantong neubri beberapa nikmat keupada geutanyoe beusama. Antara le-le nikmat nyang neubri lé Allah, ada nikmat nyang teubesar, yakni nikmat lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau Allah hana neupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateueh peurmukaan bumoe nyoe, sunggoh hana acara nibak malam nyang beubahgia nyoe. Hana donya dan asoe donya lat batat kayée batée, tapi deungon beureukat Allah neupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga na acara malam nyoe, nan dan juga na acara na donya dan langét, na langét dan donya, keumudian na asoe donya lat batat kayée batée. Sabeuet neupeugah lé Allah dalam hadis kudusi, "Khalaqtul asya'a li ajlika wa khalaqtuka li ajli." Aku jadikan dunia dan asoe dunia Muhammad karena engkau, dan Aku jadikan engkau Muhammad karena Aku. Meunan neupeugah lé Allah, maka sudah pantas dan layaknya nibak malam nyang beubahgia nyoe taperingati hari lahirnya beliau, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga nibak malam nyang beubahgia nyoe, na juga nikmat nyang laén, nikmat nyang teubesar, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Dan juga ada nikmat nyang patut geutanyoe syukur malam nyoe, yaitu nikmat lagak, nikmat cantik, nikmat elok nyang sungguh luar biasa diciptakan kepada geutanyoe sebagai manusia. Allah neukheun dalam Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh Kami jadikan manusia ini sebaik-baik bentuk. Maka neukalon mi dan ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Lagak geutanyoe manusia uroe nyoe beda deungon lagak binatang ataupun makhluk nyang laén. Singoh beungoh neucok kaca saboh kaca lhôh droeneuh. Neuba bak ue kaméng, neupeusapat muka droen ngon muka kaméng soe lagak. Jeulaih lagak muka ureuëng po kaméng. Ataupun tajak bak ue leumo, tacok kaca talôh droe ateueh soe lagak tanyoe deungon muka leumo. Jeulaih lagak ureuëng po leumo. Isinan kheueh meusyukuri nikmat Allah. Lagak nyang neupeugét lé Allah uroe nyoe tasyukur supaya geutamah laén nikmat-nikmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon beulée keunéng hantom peureunah panyang. Rab meusaboh donya jeuet neujak tidak ada wisma pangkas bulu kening, nyang na wisma pangkas rambut. Tapi keunapa sih aneuëk-aneuëk dara di Ulim uroe nyoe, beulée keunéng nyang kana nyan hana galak geuh, sehingga geucok mata silék geucuku ata kana, geuboh laén nyang ata heuet droe geuh, yaitu daweuet sipedol beumeucuit keunoe. Padahai watée geujak lam uroe beureuséh pue rhot lam ié, meukleb-kleb, meukleb-kleb. Tapeutreun u yup bacut treuk meureumpok deungon nikmat mata. Sigohlom meureumpok deungon aneuëk mata, awai meureumpok bulée mata. Di bulée na rot ateueh na rot yup, keutika meureumpok bulée, sari bulée rab tuwoe keu beungoh, enaknya tidur. Keumudian barô meureumpok ngon aneuëk mata. Di aneuëk mata berbentuk otomatis tanpa pakai remote, tanpa pakai baterai. Andai kata lôn rhom saboh beunda ateueh droen awai droen kleb dudoe rhot beunda. Soe yue hana soe yue keucuali kudrah dan iradah Allah. Maka fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat anak yatim. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat orang tuanya. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat fakir dan miskin. Fungsikan mata uroe nyoe untuk melihat yaitu guru-guru kita. Béklah mata nyang neupeugét lé Allah tafungsikan untuk takeureuléng-keureuléng ureuëng jak WC. Tapi mata nyang neupeugét lé Allah sangat berharga. Bahkan sineuk aneuëk mata hana sempurna geutanyoe udeb lé. Meunan mi dan ayah maka syukurkan untuk melihat anak-anak yatim. Tapeusampéng bacut treuk meureumpok deungon nikmat boh idong. Boh idong indah-indah neupeugét lé Allah, cantik-cantik neupeugét lé Allah. Mandum ruhueng idong u yup hantom peureunah neupeuruhueng u ateueh. Andai kata ruhueng idong uroe nyoe u ateueh, sunggoh wajéb pakai payong ureuëng jak u laôt. Sunggoh wajéb pakai payong ureuëng jak u blang. Tapi mandum ruhueng idong uroe nyoe u yup. Syukurkan idong uroe nyoe untuk mencium musala. Syukurkan idong uroe nyoe untuk mencium makanan apakah sudah basi ataupun tidak. Bukanlah idong nyang neupeugét lé Allah untuk mencium, mencium, mencium. Tapi idong nyang neupeugét lé Allah uroe nyoe adalah nikmat nyang patôt geutanyoe syukur. Teuma tipe boh idong beda-beda. Na tipe boh idong mancong watée geujieb ié awai rhot boh idong lam glah. Na tipe boh idong lagée silai tangieng aneuk miet meureulah u ateueh. Na tipe boh idong lagée tukoe u leubet. Na tipe boh idong lagée boh jambé masak, hana masalah. Tapeutreun u yup bacut treuk meureumpok ngon nikmat babah. Babah neupeugét lé Allah sangat indah-indah, neuplah babah meunurot. Na nyang geuplah babah ubeuet, watée geuboh lip, oh, bukan main cantiknya. Na tipe babah geuplah seudeurhana, watée geuboh lip lagée angka lhée mubalek. Na babah uroe nyoe watée geukhém trok u punyueng teuhah. Hana masalah, itulah nikmat nyang patôt geutanyoe syukur. Geuplah babah lé Allah untuk menzikir kepada Allah. Geuplah babah untuk geuyue meututoe deungon bahasa indah. Geuplah babah adalah untuk berkalam dengan bahasa yang sangat berfaedah. Bukanlah babah yang neupeugét lé Allah untuk mengupatkan orang. Bukanlah babah untuk mencaci maki orang lain. Tapi babah yang neupeugét lé Allah untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam babah na gigoe. Gigoe nyang neupeugét lé Allah beusirip jagong, rapi-rapi gigoe. Tapi na aneuk dara uroe nyoe mi, igoe hana lé syukur sehingga igoe ka ipakèk kawat. Ka ipageue igoe kira ék tamong leumo jak pajoh lidah. Padahai gigoe nyang sangat rapi untuk geuyue kunyah-kunyah makanan. Peugah lam kitab Taisir Akhlak sampai 40 goe geuyue kunyah makanan, sehingga maidah geutanyoe sehat. Pakon? Karena makanan nyang ka céh nyan na ada panca indra pada kerongkongan untuk menelan makanan tersebut, disambut oleh maidah, maidah sehat-sehat. Tapi jika igoe nyan hana takunyah ataupun hana tafungsikan, maka Maidah-maidah dalam pruet geutanyoe hana sehat, pakon makanan hana pernah tamamah. Meunyoe surah tapajoh beucai nyan bungong putéh meuyue rhot u yup. Ikheun lé awak i yup, idemo lé keu awak i ateueh, ap up, ap up. Peue idemo, peue kheueh awak i ateueh peue hana utak ikheun. Peue ikirém rabon-rabon keunoe u yup, peue ka teuka ié lom i ateueh. Surah tapajoh boh meucot lam puasa. Tagidong keunoe sigoe, tagidong sigoe keudeh pleuet taôt. Ikira lé awak i yup peue ka piala donya lom i ateueh, peue ikirém bola-bola tom keunoe u yup. Maka fungsikan gigoe uroe nyoe nyang neupeugét lé Allah nyang sangat rapi. Syukurkan nikmat gigoe, maka geubri laén lé Allah, yaitu nikmat nyang hana teusangka-sangka. Neukalon Allah Subhanahu wa Ta'ala, watée neupeugét cantik geutanyoe, neupeugét lagak geutanyoe, mandum geuboh ék bak nyang lagak nyan. Neusikalon uroe nyoe, pat lagak sinyak dara nyan bak mata geuboh ék. Ék mata. Iduek lagak bak idong geuboh ék. Ék dong. Iduek bak igoe. Ék goe. Iduek bak pinyueng. Ék pinyueng. Iduek lagak bak takue geuboh ék. Ék takue. Iduek lagak bak pusat geuboh ék. Ék pusat. Iduek. Iduek. Iduek, hana peugah malam nyoe iduek, saban na miet mata udeb. Mandum nyang geuboh lagak geuboh ék keupeue? Bék sombong dan bék angkuh dalam kehidupan. Neukalon uroe nyoe mi dan ayah, ureuëng lagak-lagak geumaén sabe-sabe lagak. Ureuëng nyang hana lagak geumaén nyang hana-hana lagak. Padahai pat sangat membutuhkan ureuëng nyang hana lagak. Pat ureuëng nyang hana lagak membutuhkan bak magun. Ureuëng magun hana lagak, hana masalah, lam ligan-ligan adang jiman hi adang. Tapi ureuëng lagak teuh takalon bak nyang that dara barô. Nyan ya ikeue nyang awak lagak-lagak deuh. Keumudian ranup sapo-sapo nyan teuh geujak peureséh meuruwa ék trieng. Padahai sangat membutuhkan ureuëng lagak deungon ureuëng nyang hana lagak. Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugét manusia nyoe lagée neupeugét dunia, lagée neupeugét alam. Sikalon uroe nyoe alam neuboh langét, bak manusia juga ada langét, langét-langét nyang iduek di ateueh lidah sama. Allah neupeugét alam nyoe na mata uroe, bak manusia juga ada mata nyang iduek bak muka sama. Allah neupeugét alam nyoe na ié tabeue, yaitu ié krueng dan ié mon. Bak manusia juga ada air tawarnya, air liur, sama. Allah neupeugét alam nyoe na ié masin, yaitu ié laôt. Juga bak manusia ada air asinnya, yaitu keuncing. Hana tom rasa ié, ha? Duek lôi ulim. Sama. Allah neupeugét alam nyoe na gunong. Lam gunong neupeutimoh bak kayée-bak kayée, sehingga jeuet keu rimba. Lam rimba neupeuleueh binatang-binatang, lagée singa, rimong, dan gajah. Juga bak manusia ada gunong nyan. Bak manusia na cit gunong. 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 Gunong bak manusia ulée. Bak ulée neupeutimoh ôk. Lam ôk juga na binatang-binatang nyang namanya tée, bak ureuëng inong tatanyong tée aju jaweueb. Kan biasa pingkom bak tem kuih. Sama. Allah neupeugét alam nyoe na bumoe. Lam bumoe na minyeuk, na méuh, na pirak. Ipat di Idi geukueh mon meureumpok minyeuk. Ipat di Geumpang kilometer 16, 12 geukueh mon meureumpok méuh. Juga bak manusia ada buminya. Toh bumoe bak manusia, pruet. Lam pruet juga na méuh. Lagée apa lahu peugah bunoe. Teuma méuh tanyoe hana lagot di Beureunoe. Hana lagot di Ulim. Nyang tanyoe peuleueh-peuleueh awak kilau sapo teuh beungoh. Sama. Maka syukurkan nikmat Allah nyang neupeugét, nyang sebagus-bagus bentuk, nyang secantik-cantik rupa. Maka oleh karena demikian, dengan menambahkan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikot nibak nyan, rahmat tairingi dengan salam. Kita alamatkan kepada tokoh revolusi Islam, yakni Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lahir beliau sesudah ayahnya tiada, dan besar beliau bukan di dalam pangkuan ibu yang tercinta. Juga kisah dan perjuangan beliau yang selalu dibendungi oleh awan hitam kepedihan dan dihadang oleh jurang kepahitan. Tapi beliau tetap sabar dan tabah dalam mentaati perintah Allah, dalam mensyiarkan agama Islam di ateueh permukaan bumoe nyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhasil dalam perjuangannya dalam watée yang relatif singkat, dalam watée yang cukup paneuk, hanya 23 thon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuperjuangkan agama Islam dari Makkah Al-Mukarramah sampai ka trok dalam komplek meunasah yang berbahagia nyoe yang sangat geutanyoe muliakan. Kemudian, rahmat dan sejahtera juga dialamatkan yaitu kepada al dan sahabat, para tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin. Kemudian juga takzim yang mulia yaitu pada guru-guru geutanyoe, Abu, Aba, Abi, Walid, pimpinan-pimpinan dayah dan balai pengajian yang na di Ulim nyoe yang sangat lôn muliakan. Takzim yang mulia yaitu kepada Bapak Muspika, Bapak Camat ataupun yang mewakilinya, Bapak Danramil ataupun yang mewakilinya, dan Bapak Kapolsek ataupun yang mewakilinya yang sangat kamoe muliakan. Takzim yang mulia yaitu kepada Teungku Imum Mukim yang barusan neubri kata sambutan kepada geutanyoe bersama. Mudah-mudahan dengan tausiah dan sambutan daripada Bapak Mukim, sehingga jadilah renungan dalam kehidupan geutanyoe sebagai masyarakat. Kemudian takzim yang mulia yaitu kepada Teungku Geuchik selaku ureuëng mat tampuk desa Meunasah Kupu nyoe yang sangat lôn muliakan. Kemudian juga takzim yang mulia kepada gurée teuh bersama yaitu Imum Meunasah dan para tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha pakat nuduek-nuduek yang na dalam desa Meunasah Kupu nyoe yang sangat lôn muliakan. Juga takzim yang mulia kepada Bapak Sekdes dan Ketua Pemuda serta pemuda dan pemudi harapan agama, bangsa dan negara. Dengan partisipasi pemuda, dengan kekompakan dan persatuan pemuda yang alhamdulillah wujudlah acara nibak malam yang berbahagia nyoe, memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nibak malam yang berbahagia nyoe. Juga takzim yang mulia yaitu kepada ketua pelaksana dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang jauh daripada malam nyoe, yang reuôh reuah, apoh apah sampai ngon malam nyoe mi dan ayah. Bak geuhias podium yang lagée rupa berbentuk moto giling yang meutuléh Sakai, yang insya Allah moto giling adalah tujuannya adalah untuk membuat jalan, jalan yang ka rusak sehingga geumuluskan lé ngon moto giling. Maka nyoe adalah daripada hasil daripada kesepakatan dan kekompakan daripada pemuda-pemuda Meunasah Kupu nyoe yang sangat-sangat lôn muliakan. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu teristimewa kepada kaum mak dan kaum ayah pendengar dakwah yang sangat lôn muliakan. Juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada para undangan yang hana mungkin lôn sebutkan satu persatu karena watée yang sangat tajam ijak. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada keusolom, keu ureuëng po son. Alhamdulillah, ka treb ka tan soe deungon tan soe hormat-hormat ureuëng po son. Insya Allah, nyang lagée nyoe su son, ipeudeuh daga dan ipeudeuh deungon. Insya Allah, lôn tuan malam nyoe ék lôn dong di hadapan droeneuh. Dan dang geuék apalahu keudua, yaitu sekitar 4 jeuem mantong kon jeuet. Jeuet, neuduek droe goyak walong. Soe teuneuk peugah haba 4 jeuem han keuboh-keuboh ya haba. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan terakhir, yaitu kepada apalahu sebagai protokol MC nibak malam berbahagia nyoe. Nan asli gobnyan yaitu Sulaiman, tapi geuyue kheun-kheun droe geuh Haji Sulaiman. Haji talom, tapi ka geuyue kheun Haji Sulaiman mi. Mungkin deungon takheun-kheun haji jeuet keu doa. Mungkin gobnyan geuba waji lé caleg-caleg ukeue nyoe. Seubeuna jih ka lhée goe caleg ka geupeugah bak lôn gobnyan geuba keudeh waji. Tapi ngon uroe nyoe tolong geujak waji. Mungkin óh lheueh caleg nyoe sang nyan barô hana jak lom. Iban teupeugah teuma. Harab tuha geutalumpah haji karena geuharab bak caleg. Ho ka Teungku Sulaiman. Ukeue insya Allah, dan ukeue nyoe akan hana jak. Kon akan jak. Tapi dengan doa-doa teupeurtanyoe bersama, Teungku Haji Sulaiman insya Allah geupeubeurangkat lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi, ayah, ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Memang uroe nyoe mi dan ayah lôn tuan ka meusapat deungon apa lahu. Treb ka hana seumana thon nyang ka u likot pernah kamoe yaitu meusapat jak yaitu u Meulaboh u Pantai Cermin untuk dakwah, kemudian apa lahu tukang kasidah. Cuman gobnyan asai teunama ka trok seumeujid, ka sijuek lagèe. Sabab asai ka trok seumeujid ka seumayang. Trok keudeh geupeugah bak lôn, teuma lôn Teungku kon rahmat that uroe nyoe, tanyong peue rahmat. Asai ka seumeujid ka seumayang, asai ka seumeujid ka seumayang. Ya, jadi suku mata waktu nyang seumayang. Ya, kemudian apa lahu insya Allah lebih sihat lé Allah Subhanahu wa Taala, beuleu seumayang bèk tinggai tuboh. Mi, ayah, ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Karena apa lahu na geuperkenalkan droe geuh malam nyoe, lôn pun agian cit jangankan talo siri nyang udeb malam nyoe ngon apa lahu. Nama ulôn tuan ata meunoe mi hai, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak mau mengorban. Kalau cinta sudah melekat, tahi kucing rasa belukat. Kalau cinta sudah terpadu, aek tungkik lam geulinyueng rasa susu. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Meunan lah aneuk miet Daud nyoe kheun. Kemudian nama ulôn tuan Muhammadun, na lôn jak teut-teut kanot bak dayah Abu di Keumala, hana treb isinan 13 thon sagai. Sehingga geuboh hak mium baru bak ulèe nan ulôn tuan, jeuet Teungku Muhammadun. Teuma droen neukheun sidon malam nyoe keu lôn siap lôn teurimong. Neukheun sigam pih jeuet, sabab lôn kon inong meusaboh agam. Kemudian lahé ulôn tuan di Tangse Pulo Masjid Dua. Meusapat yaitu kamoe deungon Abu, Teungku Imum saboh-saboh keucamatan kamoe yaitu di Tangse. Lahé lôn di Tangse Pulo Masjid Dua bak thon 1971. Umu muda ureueng ka tuha. Kemudian mak ulôn tuan Siti Hajar. Ayah ulôn tuan Abdullah beurtitel Teungku Peutua. SMP tamat sikula. Keuneuk sambong bak watèe nyan hana lé beulanja. Warna kulét lôn itam teukla. Muka lôn lagèe kubang dipeucukô lé meuruwa. Kiban tapeugöt kon bi droe teuh bi Allah Taala. Keumudian ureueng inong lôn inoe siat mantong sa. Na reuncana tamah Teungku meusaboh geureuteng ôk teuh. Lagak Teungku dub hi lôn lagak. Sehingga meunyoe taba bak pameran ataupun bak pasar malam ka keutinggai gobnyan geutanyoe woe droe teuh. Dub nan lah lagak. Keumudian alhamdulillah aneuk ulôn tuan uroe nyoe na siat peuet droe mi. Man peuet ibeudôh warna kulét biru dungkeur. Meuke turot yah. Dua idéh di Meulaboh, keumudian saboh di Tepi Raya, saboh treuk di rumoh, nyang laén seudang usaha. Neudeungoe ilée, neudeungoe ilée. Keumudian aneuk ulôn tuan mi seubeuna jih ramé 200 droe aneuk ulôn tuan. Gob manök jak jok bak lôn. Kareuna lôn di Keumala Dalam na balée ikeue masjid meupadum boh, inan kheueh lôn peuratéb-peuratéb aneuk. Aneuk gob mi kon aneuk lôn. Seubeuna jih geutanyoe cit beuramé-ramé teuh. Bék meuhat dua boh aneuk teuh. Meunyoe dua boh aneuk keunong plu burung saboh, kontak listrik saboh, talé dua meureugét tinggai. Tapi tanyoe rajin teuh beuramé-ramé, kareuna Nabi paleng seunang umat singoh di akhé, yaitu di uroe kiamat beubondong-bondong umat Muhammad. Nabi bangga geuh ramé umat, maka jih rajin geutanyoe beuramé-ramé teuh keulayi. Kareuna le that ureuëng Aceh hana lé, lam dom dék na hana lé ureuëng Aceh. Lam tsunami dék na hana lé ureuëng Aceh. Keumudian geumpa barosa dék na hana lé ureuëng Aceh. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe cukup dit teuka. Maka rajin beuramé-ramé teuh keulayi. Teuma kiban cara, cara jih lagée biasa. Kiban lagée biasa, nyang keuh lagée biasa. Oh Teungku, kamoe ka tuha kiban minum Extra Joss, mungken ék ramé teuh keulayi. Oh Teungku, ka neujak singgung KB, KB kon urusan lôn, KB urusan ibu bides desa. Andai kata geujok pél KB keu droen neucok mi, hana neujieb pél KB nyan keu droen neujok keu ureuëng-ureuëng nyang hana aneuëk. Ureuëng inong malée kadang geupék geujieb pél KB ék na aneuëk keu laén. Meunyoe gobnyan pun hana geujieb, neucok neuba u lampôh. Neucok pèl KB neuboh lam pisang. Neuatô bak binéh pageue lampôh. Sehingga dibui watèe malam keuneuk tamong lam lampôh droen hana jadèh. Umpeuen kana i luwa pageue, pèl KB kana i dalam, sehingga awaknyan hana jadèh itamong lam lampôh, ka ipajoh pisang. Pèl KB kana lam pisang, sehingga awaknyan ka ipajoh KB. Watèe ipajoh KB ka dit aneuk. Watèe dit aneuk ka jeuet tapeula kacang, jeuet tapeula u, jeuet tapeula bi, tanyoe di meulasah peue-peue nyoe. Geutanyong lé ureueng lim deh sagoe jih, "Hai ureueng meulasah peue-peue, pakon jeuet peula kacang, pajan peula u, ka jeuet peula bi?" Nijaweueb dum sigoe, "Bui ka itamong KB." Tapi kon lôn peugah nyan, lôn peugah nyang keu nyan itu. Maka rot jeuet tanyoe beuramé-ramé. Itulah sekilas daripada perkenalan ulôn tuan dengan droen mi dan ayah malam nyoe. Maka, andai kata pun hana neuturi neuketik rek, pasti nama, pasti tanggal lahir, kirim ke 0852773077 tertanda Adé Kak Nah. Mi ayah ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Malam nyoe lôn keuneuk peugah haba ngon droen ngon basa Aceh mantong kon jeuet. Jeuet droen ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh, taneuk peugah haba sabe keudri-dri teuh malam nyoe, sabe keudroe-droe teuh. Sabeuen meunoe hai mi, hai basa Indonesia beujeuet teuh cit. Karena le ureueng Aceh nyang ka u likot ipoh ngon kara han jeuet basa Indonesia mi. Kejadiannya di Padang Tiji. I Padang Tiji mi keu luwah that keubon-keubon pisang. Lalu trok saboh pasukan raider. Pasukan raider luweue puntông i luwa, luweue panyang i dalam isok. Bajée jih kon bajée dinas, teuntra mi. Ya operasi bak watée nyan u daerah-daerah Padang Tiji. Ijak laju Pak Geuchik. Trok Pak Geuchik, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, ada apa, Pak?" "Tolong beri pengumuman yang bahwa tidak ada masyarakat besok hari, yaitu pergi ke kebun. Karena kami beroperasi, yaitu sekitar Bapak Geuchik di sini 1000 jam. Tahu, Pak Geuchik?" "Oh ya, Pak, ya, Pak." Beudôh Pak Geuchik laju keudeh u meulasah, jak peugah pengumuman. Pengumuman! Singoh beungoh masyarakat lôn mandum bék na nyang pergi ke kebun, ke ladang. Karena ada, yaitu pasukan raider untuk operasi 1000 jam daerah geutanyoe. Geudeungoe lé ureueng gampông. Kiban cara nyoe, pisang ka peuet uroe ideh i lampôh lam tong ka taprop, nyoe mungken luwah pisang. Soe peurumoh alah meupeue yo tan droen. Singoh beungoh tajak ju dua tu pane na ieu teuma lé awaknyan, ban lheueh suboh ju tajak. Nyan eu ureueng inong bak pancéng kamoe agam ka cukôp béreh. Jadi nyoe meunan ka jeuet lah, beudôh ureueng nyan ban lheueh suboh beurangkat dua luep, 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 luep. Jak u keubon pisang, kareuna pisang ka lheueh geuprop ka peuet uroe. Meunyoe bit hana geujak uroe nyan ka abéh lubah pisang mandum. Rupanya mi dan ayah, awaknyan ka ilôn meunjuk ka diintip, intip, diintip, ho geujak ureueng nyan. Pasti ada hubungan dengan awak GAM. Kemudian rupanya trok keudeh u lampôh, geubuka laju tong, geugrak laju pisang ka abéh masak mandum. Geupeuteubiet ju pisang u luwa mi bak mu jih mantong bak mu, kemudian geuisi-isi, geuboh taloe geulhat bak pha rangkang. Nyang ulée-ulée mu, yaitu geulhat i ateueh that-that. Kemudian nyang bak teungoh mu geulhat bak teungoh, bak teungoh pha rangkang, nyang tun-tun jih geulhat iyup. Teungoh geulhat-lhat nyan grup itamong awaknyan, itanyong, "Pak, kerja apa?" Geuseuôt gobnyan, "Tidak apa-apa." Inan phon ka meukilah ilée phon. Ka siuroe ka keureuja inan tidak apa-apa geujaweueb. Ikalon teuk pisang bak pha rangkang cukôp masak-masak. Itanyong ju lé awaknyan, "Pak, kok bagus-bagus lagi pisangnya?" "Oh ya," kheun gobnyan. "Kalau yang di atas itu berapa harganya?" Jaweueb gobnyan, "Yang di atas mahal, Pak." "Berapa mahal?" "15.000, Pak." "Kalau yang di tengah?" "10.000, Pak." "Kalau yang di bawah?" "5.000, Pak." Itanyong lé awaknyan, "Kok mahal yang di atas?" Geujaweueb lé gobnyan, "Yang di atas kepalamu, Pak." Seuuem awaknyan, itanyong, "Kepalamu, Pak," ijaweueb. Ijaweueb lé awaknyan, "Oh, maka mahal kepala kami." "Bukan, Pak, kepalamu, Pak." Padahai maksud gobnyan ulée mu, ulée mu, uram mu. Jadi karena bahasa Indonesia hana geutu'oh, geupeugah ju, "Kepalamu, Pak," krab itakai gobnyan. Itanyong lom, "Maka mahal kepala kami." "Bukan, Pak, kepalamu, Pak." Itanyong lom ateueh gobnyan, krab itakai teuga trok. Ipo ya bah keunoe u Beulano. Ureueng inong gobnyan ka sayang geulakoe ka ipoh. Keuneuk kheun stop hana geutu'oh kheun. Geukheun treuk gobnyan pukul sama rata. Meuipoh treuk gobnyan. Nyan ureueng Aceh. Maka ureueng Aceh cit brat. Aneuk miet kamoe, Mi, aneuk miet kamoe idéh Keumala, na lumpah u Banda Aceh dua uroe, Mi. Lheueh jak saweue ureueng sakét, watèe trok woe u Keumala ka tan jeuet lé basa Aceh. Nyan nyang han ék tapike, Mi. Ban treun moto meugeulanteuh ngon aneuk batèe ka rhom geukheun astagfirullahalazim. Sam-sam ban tamong Islam mantong. Ieu cangguek igrôp keudéh u luwa, keudéh igrôp keudéh u blang, ieu cangguek. Ieu becek, ieu ujeuen. Nah. Pas tapriek abah grôp piôh. Ban trok woe, Mi, treun moto ka deuh kalon nèk, ka jak kheun bak nèk ngon basa Inggris, "Nèk, what is your name, Nèk?" Tanyong nèk beusoe nan droe nèk, peue teupeue nèk teungoh geupimpi tiep lati bak keureupok. Ban trok woe jak kheun bak nèk, "Nèk, what is your name?" Oh, teuco lom ban trok woe kheun lé nèk, "What is your name?" Iteng lé teuco, ikira lé nèk teuco kai lakèe nen laén kheun. Nyoe ban Mi dan Ayah, makanya geutanyoe beujeuet lah bahasa Indonesia. Ayah dan bahasa Aceh pih beujeuet, karena bahasa Aceh bahasa terkaya di dunia. Lôn pernah lôn baca saboh majalah, Mi. Meutuléh bak majalah, barang siapa yang sudah berbicara dengan bahasa Aceh, berarti sudah berbicara dengan bahasa dunia. Kalau anda tidak percaya, coba lihat contoh di bawah ini. Meutuléh contoh, ci coba tre. Ci bahasa Inggris, coba bahasa Indonesia, tre juga bahasa Inggris. Meusikrek taroh bahasa Aceh, pakon aneuk ureueng Aceh muphom. Nyan nan tanda terkaya bahasa Aceh. Meutuléh lam iyup nyan sendok. Sendok kon bahasa Aceh, bahasa Korea. Tapi trok bak aneuk miet SD iteu'oh cok sendok, siat iteu'oh cok sendok. Rupanya kon bahasa Aceh, pakon aneuk ureueng Aceh muphom. Inan terkaya bahasa Aceh. Iyup nyan meutuléh lom, yaitu camca. Camca kon bahasa Aceh, bahasa Cina. Keuneuk neueu, keuneuk neueu, camca, keuneuk neueu bahasa Cina camca. Tapi ituri, iteu'oh cok camca, rupanya camca beusoe nyang na peuet-peuet rot iyup alat untuk beuboh kuah lam pingan. Oh, nyan nyereuh camca. Di awak Cina ikheun bak ureueng Aceh, "Oh, ureueng Aceh, kalu suseng." Ureueng Aceh cukup seunang. Geuteupeue geuh, "Kalu suseng." Geujaweueb lé ureueng Aceh, "Kaleng susu." Di awak India pih meunan cit, "Oh, mati kawa, mati kawa." Ureueng Aceh cukup cara. Geujak aju bak rayeuk bông bak rangkang, mati kawa rupanya mata kawi. Padahai kon bahasa Aceh, pakon ureueng Aceh muphom. Makanya bahasa Aceh bahasa terkaya di dunia. Mi dan Ayah, ureueng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi pilihan Allah. Jumlah nabi di dalam dunia sikati 2,124,000 droe nabi. Neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah. Sehingga geuangkat menjadi rasul 315 droe. Lam 315 nyan geupiléh, geupiléh, geupiléh lom. Sehingga yang wajib kita kenal, yang wajib kita hafal, hanya 25 droe nabi. Neuk lôn neuk tanyong bak droen, nyak soe nan neuk nabi nyang akhir zaman? Nabi Muhammad carông aneuk droen mi. Lôn anggab jempol. Keumudian lôn neuk tre sigoe treuk, nyak si baca doa éh sigoe. Bismikallahumma. Carông aneuk droen memang na beuet di sinoe. Mak na kheun doa éh ateueh éh. Nah, alhamdulillah. Ayah, pat tacok ayah. Poh 12 malam teubaput-baput bak keudè gob, bèk peungét kèe keunoe. Gaya nyan tan keudè nyan teulatôp. Ai mi carông aneuk droen. Nabi nyang akhir zaman Nabi Muhammad, cimi simak, nyak simak. Pertama phon Nabi Adam, Idris taulan nyang keudua, lhèe Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub sabar bala, 19 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf, 11 Kana, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib, beugata simak, Ilyasa 19 ka geunap 20, Nabi Yunus 21, Nabi Yahya 22, Zulkifli, Ilyas Nabi 23, 24, Isa Nurullah, Muhammad nyang sah 25. Padum droe nabi nyang wajéb hafai nyoe? 25 droe nabi. Soe nabi nyang ke-25? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Walaupun i Jawa na nyang peugah droe nabi mi, Gulam peukheun Mirza Gulam Ahmad ipeugah droe nabi, Ahmad Sadek ipeugah droe nabi, baroesa lahé lom na peugah droe lom nabi, mungken lahé bak ma jih. Bak ma ureuëng Aceh hana lé lahé nabi mi. Hanya 25 droe nabi. Alan i Jawa na lom sidroe aneuëk inong, Lia Aidin, ipeugah droe malaikat. Nyang Lia Iqdong nyan lom ka ipeugah droe malaikat. Nyan aliran Lia Aidin hana pakèk pakaian lam seumbahyang. Ipeugah pakaian nyoe dunia. Ad-dunya jifatun, dunia bangke, bangke meunajih. Meunyoe meunan pakaian nyoe meunajih, pinah pakaian lam seumbahyang. Tinggai ija krông, ija krông juga dunia, ad-dunya jifah, dunia bangke, bangke meunajih, nyoe meunan pinah ija krông lam seumbahyang. Tinggai bajée salang. Bajée salang juga dunia, karena ata manusia peugét, nyoe meunan meunajih cit, pinah bajée salang. Tinggai kolor. Kolor brat lom meunajih sabe inai duek, nyoe meunan pinah nyan. Ka jeuet meunyoe lam gamba taseumbahyang lam bilék, meunyoe seumbahyang berjamaah. Meusé lôn imum, lôn imum meusé ilikot nyan Pak Keuchik, ilikot nyan lom Pak Sekdes, ilikot nyan lom tokoh-tokoh, ilikot nyan lom awak-awak nyang ka awai trok, yaitu aneuk-aneuk muda. Tabeng hana jipakèk, tabeng dunia cit. Ad-dunya jifah, dunia bangke, bangke meunajih, pinah tabeng tinggai ureuëng inong. Ka kheueh meunyoe imum sigeudong hana bermasalah. Kutika imum geurukuk, Allahu Akbar. Pak Keuchik ilée phon, uma dang ku imum di Pak Keuchik. Seuôt ilikot nyan adu ata Pak Keuchik, ilikot nyan adu ata kaur. Awak muda nyang teulat-teulat trok hai tamong lé meulasah, idang-dang inan bak pintoe meulasah ngieng-ngieng dalam mantong. Sempat apabila aliran Lia Aidin trok u Aceh mungken ramé ureuëng daftar, tapi Lia Aidin uroe nyoe ka idrop lé polisi Indonesia. Kru seumangat, terima kasih kepada polisi Indonesia. Rupanya keumahat teroris, termasuk Lia Aidin ka idrop. Mi ayah ureuëng siulôn tuan nyang lôn muliakan, maka carông aneuëk droen trok nyan ka jeuet jihafai. Neuh, aneuëk Nabi padum droe? Tujoh. Soe-soe? Peurtama phon. Jeuet ineuk, jeuet carông aneuëk droen. Nyoe kheueh mi, tajak jok aneuëk bak dayah, bak balai pengajian. Mudah-mudahan aneuëk geutanyoe menjadi generasi penerus singoh. 10 dan 20 thon akan ukeue jawaban agama pada aneuëk geutanyoe uroe nyoe mi. Meulasah nyang ka cukup indah tapeugét. Soe nyang pasoe 20 thon akan ukeue? Nyoe kheueh aneuëk-aneuëk geutanyoe mi nyang na jak beuet, nyang na bak pengajian. Donya maken siuroe maken canggih, donya maken siuroe maken super modern. Ci kalon uroe nyoe mi keumodern donya. Ai mi, di meulasah Mupo nyoe na ureuëng magun ngon kayée mantong. Hana lé ka nyoe, mandum ngon gah tagumbu ka nyoe. Sehingga baroesa dua uroe putôh gah karab cre kamoe ngon droeneuh. Bak kamoe ideh Keumala lhée uroe putôh gah mi. Hana trok gah. Nyang ureuëng agam watée beungoh hana peue laén, cok gah kosong peuduek bak honda. Rot keu beurangkat. Ho beurangkat u Keumala, bak keudè Keumala. Trok keunan ipeugah lé gob na u Lamlo. I Lamlo trok keunan tanyong lom na gah, hana, u Beureunuen neujak, beudôh u Beureunuen keudeh. Trok Beureunuen tanyong na gah, hana teungku, u Kota Mini neujak, peuduek honda lom u Kota Mini. Han ék lé mita gah, duek keudè kupi jieb ié, rupanya na ureuëng lewat, ureuëng gampông. Geujak peugah trok rumoh pane lakoe droen cit ideh duek-duek uroe hana geujak mita gah. Ureuëng puwoe gah dum padahai hana geu-eu, nyang bahwa hana kuneng bak ulia gah. Meunyoe hana kuneng bak ulia gah ka teuntée gah kosong puwoe ka nyoe. Ha, nyan teutrok tawoe tanyoe karab meudireue, yaitu bajée-bajée keudeh uleuen karena gah hana. Nyan neu donya uroe nyoe. Padahai pakon han geutagun bu ngon kayée mantong laju. Meunyoe hana gah keu masak cit bu, tapi pakon ureuëng inong uroe nyoe ka minyak ni, tapi ureuëng inong bak lôn ideh, inoe agée ideh cit. Saban. Kami Nyan ureuëng hana lé ureuëng magun bu ngon kayée, ka ngon gah dum. Ah nyan ureuëng tagun bu uroe nyoe neukalon ngon kosmos, hana lé pakai kaneut ka nyoe. Ngon kosmos, nyan kosmos nan merek. Na merek Yongma. Merek nyan lom bak tagun bu. Mungkin óh lheueh pemilu nyoe lahé lom merek Yong Yah. Kamoe han tem nyoe Yongma kheueh nyang hana Yong Yah. Cok breueh seumpong lam Yongma sulok cok nyoe tuwoe tapeutip ban saboh keurupoh deuk deuh. Yongma nyan pih. Nyan neueu uroe nyoe, ah nyan neukalon. Uroe nyoe, ureuëng hana lé, yaitu gosokan deungon gosokan apui. Pakai cok, kemudian gosokan listrik. Jameun neukalon. Gosokan jameun kon gosokan beusoe mi, geutot brok geuculok lam gosokan. Meunyoe kureueng puja geudong bak pintoe likot nyan geuapi gosokan. Meujan lheueh gosokan lam rumoh gob ipe. Tapi uroe nyoe hana lé, tinggai culok cok pleue ju keu nyoe. Nyan, ah nyan kipaih angén. Lagée nyan cit culok cok mui pupe keu nyoe. Meunyoe lagée lawét nyoe su'um mi kipaih angén lam su'um 24 jeuem udeb di rumoh. Meujan kipaih angén lheueh nyang gok keunoe, tuwoe nyang gok keunoe. Nyang ka hék. Nyan uroe nyoe canggih udeb nyoe. Ah nyan ngon péh-péh asam, jameun ngon batée geupéh asam neukalon keunoe. Beungoh geupéh asam sigoe, aneuëk jak sikula jak beuet. Cok-cok uroe geupéh lom bak batée. Ah nyan seupôt sigoe siuroe lhée goe geupéh asam. Meunyoe roh lam khueng mi cok uroe geupéh asam geupleue bak batée lé mak teuh. Reuôh bak muka laju la asam tijôh. Tapi kuah mamèh meugeuteu keu nyoe. Meujan reuôh lam gitiek tijôh la asam. Hana masalah kuah, hana payah lé boh boh kapu naga, kana ata lam gitiek mak. Tapi uroe nyoe hana lé ngon péh asam batée, kana putra kheun nyang kalender. Ah, putra? Tapi anjat salah nan na tajwid. Blender, blender. Cok aweueh seumpom lam blender, cok, kemudian asam seumpom lam blender, culok cok. Iploh blender. Capli lhée bukah. Óh lheueh tapajoh lado bak blender mi tateubiet u keudè. Peue gob ihing teuh tanyoe, rupanya doi capli bak igoe. Peulom ék goe jeuet cék bot. Óh uroe nyoe canggih sungguh luar biasa. Ah nyan kalon canggih lom mi. Pabrik padé, jameun mi kon hana jak-jak pabrik. Ngon top-top padé nyan hana jak-jak. Saboh gampông saboh pabrik, ureuëng lheueh ada padé ba bak pabrik. Uroe nyoe pabrik ijak bak padé. Canggih donya pabrik ijak bak padé. Bak kamoe sideh poh 7 beungoh ka trok pabrik glé gapui mi. Tum, tu, du, du, ureuëng ba pabrik. Jak mita padé, nyang han ék ke lôn sampoe ngon malam nyoe han ék ke mi. Awak ba pabrik ngon pabrik saban hi. Sampoe ngon uroe nyoe han ék kupike. Iazan maghrib mantong lhok lam ulée mang ka saban ngon pabrik. Ban beungoh mantong ka trok mi na dia padé tayang lé awak pabrik. Alah nyak hana kuteumé adé lôn keujak u blang. Jeuet lôn adé kheun lé awak pabrik. Alah nyak takot hana soe top untuk paki jeuet lôn top kheun lé awak pabrik. Meunyoe pabrik-pabrik ka lôn ba keunoe. Oh pabrik nyan, oh pabrik nyoe kheun nyan. Bék nyak takot hana soe puwoe breueh, jeuet lôn puwoe breueh untuk kheun lé awak pabrik. Lah hana geukheun lé ureuëng po padé, bék nyak takot hana soe pajoh, jeuet lôn pajoh teuh. Nyan dek nan canggih donya ka uroe nyoe, ka nyoe. Uroe nyoe pabrik ka iboh ban, kamoe ukeue balée boh ban. Kamoe balée beuet boh ban, watée seupôt udeb balée, du, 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 ho ba balée bak lapangan. Inan ramé aneuk miet peuék layang, cok aneuk miet peuék cok balée. Sijeuem aneuk miet alam peutreun aneuk miet peuék yah, yah peureulée beuet cit. Ukeue meulasah boh ban. Meulasah boh ban. I Teungku Imum watée seupôt udeb meulasah, dum, du, du, du. Ho ba meulasah bak keudè kupi. Ideh ramé ureuëng agam peuék, ureuëng agam ucok meulasah, seumayang maghrib, alian peutreun ureuëng agam, i Teungku Imum tan buet laén. Udeb meulasah, puwoe meulasah bak thon. Akan teujadi mi, neukalon uroe nyoe. Hai mi hai, peucah beulah neukalon bak kamoe sideh peucah beulah, beureukan payah jak u Lamlau, payah jak u Beureunon. Uroe nyoe hana lé mi. Moto Chevrolet ijo mi nyang peucah beulah peunoh ipeuduek. Rot deh keuneuk rot noe supir, keuneuk ngon supir hana tau. Hana peureulée sapeue, hana meuturi peureulée peugah. Nyan uroe nyoe mi karena canggihnya donya nyang sungguh luar biasa. Andai kata aneuk hana tajok bak pendidikan uroe nyoe, pakiban ke depan singoh mi dan ayah. Maka uroe nyoe peureulée ayah itu aneuk ba bak pendidikan, ba bak dayah. Mi, dayah ibarat boh rambot, neuturi boh rambot. Mi neuturi boh rambot. Mubulée aji. Boh rambot. Mubulée. Meubulée beureumbon. Meubulée beureumbon. Meubulée beureumbon. Dari putéh ikeumiet lé sidom beureumbon. Keumudian masak boh rambot nyan. Rhot, apa kheun, dikuak oleh leueng, ijak leueng dari Geumpang, ijak leueng dari Tangse, ijak leueng dari Keumala. Wap, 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 wap. Di Ulim nyoe masak-masak lheueh boh rambot, iplak boh rambot. Lé leueng icok asoe ipeupo u Geumpang, ipeupo u Sigli, ipeupo u Keumala. Sidom bunoe ikeumiet, ikeumiet, ikeumiet. Singoh beungoh rhot kulét rambot nyan keudeh bak tanoh. Ikheun lé ngon sidom, "Hai, tanyoe ka bak tanoh agoe." "Hom," ikheun. "Peue hom?" "Ka eu lé tanyoe hék takeumiet-keumiet tameuteumé pajoh asoe." Ka ci jingeuk lé lam boh rambot peue na mantong. Ibeudôh sidom laén ijingeuk lam boh rambot. Teuma sidom jingeuk lam boh rambot, bai jingeuk mi ka lagée tanyoe jingeuk lam meunjéng mon. Bai jingeuk, "Ho asoe," ikheun, "hom. Hai, tajaga takeumiet-keumiet dan tameuteumé pajoh asoe." Rupanya asoe ka icok lé leueng beuklam. Hék dikeumiet-keumiet lé sidom nyoe, yaitu asoe boh rambot tameuteumé pajoh. Asoe ka icok lé leueng. Artinya peue? Nyan dayah padum boh sapat mi. Andai kata aneuëk hana tajok bak dayah, singoh lôn woe keudeh u Keumala lôn peugah, "Hai ureuëng Keumala, meunyoe peureulée aneuëk beumalém jak jok keudeh u Ulim, na gurée tanyoe nyang seumeubeuet." Keumudian ijak ureuëng Keumala jak beuet bak gurée droen, malém singoh ipuwoe asoe nyan keudeh u Keumala. Droen peue neukeumiet, plôk. Duek bak peulako, duek bak traih rumoh, ahan bak kamoe na pesantren, ahan bak kamoe na dayah, nyang malém aneuëk gob tanyoe hantom pernah tajok aneuëk keunan bak dayah. Pajan tateupeue droe teuh, ôn balée ka abéh ipeupo, pha balée ka abéh brok, barô tajak kheun, "Eh, ho balée." Lagée sidom bunoe ho asoe. Nyoe kheueh mi dan ayah ureuëng syiek ulôn tuan. Beudôh jak jok aneuëk bak dayah, beudôh droen jak beuet. Keupeue tajak beuet? Nyak sah seumayang. Neukalon ureuëng inong uroe nyoe le that nyang hana sah seumayang. Pajan hana sah seumayang ureuëng inong? Watée duek tahiyat akhé. Lukôm ka meugiduek ngon punggong, ulée ka meutihang keudeh u ateueh. Cok lukôm ritek u likot, ka lheueh deuh tapak. Tapak droen aurat, hana neutôb keumbali, ka lheueh deuh bateue seumbahyang. Soe na kada seumbahyang nyan uroe nyoe? Nyoe kheueh peureulée tajak beuet nyoe. Kamoe agam meunan cit beudôh jak beuet. Keupeue tajak beuet? Nyak sah ibadah, nyak sah seumbahyang. Neukalon uroe nyoe uroe Jumat, teukan-kan di meuseujid, pih tapeuteubiet ureuëng lé keulayi. Macam curak geutakbir. Padahai takbir lam kitab hanya saboh sagai. Watée yue grak jaroe beuseuteuntan deungon dua boh, yaitu bahu geutanyoe. Allahu Akbar. Tapi watée uroe Jumat macam ureuëng takbir. Nyang ladôm Allahu Akbar. Nyang ladôm watée Allahu Akbar. Nyang ladôm na ureuëng inong watée geutakbir lagée hi burông. Bang geutakbir, Allah. Aneuk miet ka abéh plueng luwa dong pikir ama ka jeuet keu burông. Padahai hana lam kitab meunan mi dan ayah. Neu-eu lam uroe agam, uroe Jumat. Sami'allahu liman hamidah. Nyan cara seumayang. Koh-koh lipéh lam seumayang, kira lheueh geureutée nyan idéh u Meulaboh. Jeuet koh-koh lipéh lam seumayang. Dada hana lé meuho keudeh u kiblat. Dada hana lé, yaitu meuhadap u kiblat, bateue seumayang. Nyoe kheueh maka peureulée, yaitu ileumé peundidikan. Ahlian kamoe agam ureuëng meurukok. Tutong luweue ngon puténg rukok. Tutong ija ngon puténg rukok. Keumudian bak duek tahiyat, ka lheueh deuh, yaitu warna kulét bak ruhueng rukok nyan. Na pernah geutôb lom keumbali lam seumayang. Bateue seumayang apabila ka lheueh deuh aurat. Nyoe na soe kada seumayang nyoe? Nyoe kheueh peureulée ileumé peundidikan mi dan ayah. Wahai saudara, meubék laloe lé jinoe tapike bacut keuuntông. Tabeudôh jinoe tajak meununtut, bék takheun hanjeuet hana péng dilôn, kon meucéh tanangan péng. Tajak meununtut asai ka na di dalam jantong, jantong asai ka na di dalam até, bak kaya lam glé tawoe u gampông. Bék laloe sabe gadôh lam awak, bék tapeugét droe lagée bak gadôh. U langét han trok, u bumoe han trok, gadôh hai adoe meugolong-golong. U pesantren han trok, u rumoh sikula han trok, gadôh hai adoe meuwot-wot di gampông. Gampông. Aneuk seulaku amanah Allah bak geutanyoe. Andai kata ka rayeuk aneuk nyan, tajok bak dayah-dayah rayeuk, u Samalanga, u Kuta Krueng, keudeh u Seulimum, u Keumala. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe nyoe menjadi penghuni meulasah singoh, penghuni masjid singoh. Takalon uroe nyoe masjid cukup lagak-lagak. Umpama cintra ka na, tapi meunyoe hana leuek di dalam, sungguh rugoe mi dan ayah. Meunan cit meulasah nyang begitu indah. Singoh 20 thon akan ukeue meunyoe hana penghuni, aneuk geutanyoe hana tajok bak dayah, soe nyang penghuni meulasah? Neusikalon uroe nyoe mi dan ayah. Ureuëng azan di meulasah hana lé aneuk-aneuk muda, keucuali di meulasah Pupu nyoe na aneuk muda. Lôn sangat-sangat seunang nyang azan bunoe Isya, sidroe aneuk miet. Keutika diazan suaranya merdu kon lôn peudu. Indahnya suara luar biasa mi, nyoe kon lôn jak peuék droe mi, lôn peurhak. Neusikalon, nyoe desa-desa laén nyang azan 105 umu. Umu ka 105, watée geuazan mi ureuëng ka ijak u meulasah, takana jak woe. Ban geuazan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itanyong lé aneuk miet laén, pane meutom kuman di meulasah. Meujang ka leupah peupanyang gata geudepat bak phon. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Geudeungoe lé ureuëng gampông, "Ya Allah, hayya 'alas shalah, Allahu Akbar," bak ujong. Abéh geuazan, hana trok ureuëng ata kana jak woe, na aneuk miet lhée peuet i likot, aneuk miet muda sidroe. Ikheun lé aneuk miet, "Abusyik, hana pasen nyang seupôt nyoe, nem seulaweuet jeuem dua boh bicok." Di Abusyik nyan jangankan talo, siri han geutem. Geucok miet geumseulaweuet ju Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, ya eu, ya eu. Geudeungoe lé ureuëng gampông pajan eu Nabi Muhammad. Padahai ya eu manyang geujak peutimang seumayang hamba, keuneuk kheun nyan kareuna ureuëng tuha meugulang ya eu, ya eu. Ikheun lé aneuk miet, "Abusyik, saboh bicok treuk." Geumat jok miet geuseulaweuet ju saboh bicok treuk, Nabi Muhammad aneuk Rasulullah, Muhammad aneuk Rasulullah, Muhammad aneuk Rasulullah. Geudeungoe lé ureuëng gampông, Nabi Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah lé saboh aneuk. Gabuk ureuëng laén ubena ngon gara-gara umu geuh nyang ka 105. Ah, nyan ikheun lé aneuk miet, "Abusyik, karab tamong Isya, aneuk meuteudang droe keu imum." Geudong juga nyang keu imum, Allahu Akbar. Kheun doa iftitah ikot treb. Di aneuk miet muda i likot ka kengkot. Ikheun bak aneuk miet nyan, "Sang na can woe singoh beungoh tanyoe." Soe aneuk miet, jak lom. Na meuho tajok keunoe meulasah. Ka eu na geukheun Fatihah. Ai preh lé baru kheun Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Jadi miet keu ginang depan. Amin. Soe aneuk miet likot. Ada nyang kadang baca ayat. Ka treb ipreh aneuk miet, rupanya deungon piléh-piléh ayat. Watée piléh untuk meungayat ayat saban-saban. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum. Ka susah ayat nyan tahabéh-habéh. Tum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum, aneuk miet subhanallah i likot. Wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Hai preh lé aneuk miet likot. Abusyik itu. Lakum Abusyik, lakum. Lakum Abusyik, teuka ju lakum dinukum wala dhalin, ka beuramah lom Abusyik nyan. Kiban tateu'oh likot qul ya kafirun wala dhalin bak ujong. Dia ni mi tu jua angin cocok imum ngon makmum. Teuma peue salah nyan imum kon salah meudan ayat, keumang ka tuha geuh, memori ka gadôh-gadôh. Ho aneuk muda, aneuk muda bak wifi, aneuk muda idéh, tapi alhamdulillah inoe lagèe idéh cit. Hana lé meunasah. Sayang seribu sayang meudan ayah. Teuma meunyoe na aneuk bak dayah watèe woe media azan, aneuk muda nyang azan, imat miek mantong cukôp seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng gampông soe lé azan seupôt nyoe cukôp lagak. Beudôh ya kalon soe lé azan rot keue keudéh kalon ban kalon. Oh ya Allah, aneuk kèe azan, hop, ibeudôh bulèe ayah. Keucuali bak nyang tan bulèe ayah hana jiteupeue beudôh. Seunang pakon nyang azan aneuk muda. Ahlian watèe ka kamat dong, yaitu nyang woe bak dayah. Woe bak dayah Seulimeum, woe bak dayah Abu Kuta, woe bak dayah Samalanga. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai waladdallin. Ureueng sama-sama geunang nama. Amin. Peunoh meulasah teujaweueb. Aleng baca ayat-ayat pih cukup suara nyang merdu. Aleng geuruku, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. 20 rakaat seumayang tarawih meudan ayah, 2 jeuem hana tasangka kalheueh. Teuma na imum cit woe bak dayah mi. Bak ulôn tuan nan kalon idéh mi woe bak dayah. Itakat jua gèk seupil El Herto. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ureueng tuha-tuha kheun lé Allahu Akbar, kheun Allahu Rabbi, kheun ipoh malam nyoe. Rab ninggai ureueng tuha meukuboh-kuboh ya bah likot. Ureueng nyang na 60 umu, 70 umu. Singoh malam singoh ikheun lé teuco, jak nek, jak meulasah nam tamaté keudéh, jak meuklak rab ninggai ku. Nyan, maka bèk tajam that dan bèk meuleb that. Mudah-mudahan meudan ayah, insya Allah meunyoe na aneuk bak dayah, alhamdulillah, iwoe sigoe-goe mi idong imum, maka sungguh geutanyoe khusyuk lam seumayang, karena imam adalah imam fasih dan imam kari dalam bacaannya. Maka meudan ayah ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan, beudôh jak jok aneuk bak dayah. Kemudian meudan ayah teupat 12 Rabiul Awal, Arab beungoh, yaitu uroe Senin, lahirlah janjungan alam keunoe u donya. Watèe seupôt nyan meudan ayah Abdul Muthalib beurangkat geujak bak Ka'bah. Geudeungoe beurita dari nanggroe Yaman nyang bahwa Ka'bah keuneuk pancô lé teuntra Abrahah singoh uroe. Beudôh Abdul Muthalib beurangkat meudan ayah. Lam beurangkat nyan meudan ayah, geutamong siat bak rumoh Abu Lahab. Lam peurjalanan meurumpok rumoh Abu Lahab, geuthok-thok pintoe lé Abdul Muthalib. Geuhôi, "Lahab! Lahab! Lahab!" Abu Lahab han lheueh deungoe-deungoe Lahab treun lam rumoh. Geutanyong lom, "Soe luwa?" "Lôn ayah gata Abdul Muthalib, buka siat pintoe." Rupanya beudôh Abu Lahab geubuka pintoe. Rupanya ka teudong yaitu Abdul Muthalib bak pintoe rumoh Abu Lahab. Geutanyong lé Abu Lahab, "Peue na ayah?" "Lahab, peugah siat bak lamiet gata yue jak éh sajan Bunda Aminah siat. Lôn hana malam nyoe keuneuk jak bak Ka'bah, teuma kubuet bak Ka'bah ayah. Lôn jak jaga Ka'bah, Ka'bah keuneuk pancô lé teuntra Abrahah singoh uroe seureuta pasukan gajah." "Oh jeuet," kheun Abu Lahab. Beudôh Abdul Muthalib beurangkat keudéh bak Ka'bah. Keumudian kheun Abu Lahab bak lamiet geuh, nan lamiet Abu Lahab Suwaibah, "Suwaibah, na lôn peugah siat. Suwaibah, peugah uroe nyoe gata bèk éh i rumoh, pat cit lôn éh keudéh bak rumoh Bunda Aminah. Karena Bunda Aminah sidroe i rumoh, peue kadang melahirkan treuk bèk hana ureueng i sampéng." "Oh gèt," kheun Bunda, kheun Suwaibah. Kemudian berangkatlah yaitu Suwaibah, cok bajèe sulok lam taih berangkat jak bak rumoh Bunda Aminah. Nyang keumeunong geujak mi dari rumoh Abu Lahab keudéh bak rumoh Bunda Aminah. Jiôh geujak. Hana teupeugét lagèe nyoe, han teumupiôh hék. Maka lagèe nyoe payah tapeugét. Watèe trok bak rumoh Bunda Aminah geutok-tok pintoe. "Bunda, Bunda." Geutanyong lé Bunda, "Soe i luwa?" Rupanya Bunda Aminah meunyo hana meusoe han geubuka pintoe. Kon lagèe Aminah bak gampông tanyoe, talom meusoe pintoe ka teuhah. Geutanyong, "Soe i luwa?" "Lôn Suwaibah." "Suwaibah teuh?" "Suwaibah lamiet Abu Lahab." "Oh, pakon malam-malam keunoe rumoh lôn?" "Lôn yue jak lé Abu." "Abu teuh?" "Abu Lahab." "Ah, gèt that kai goe Abu Lahab seupôt nyoe. Hana neuteupeue, Bunda." Geubuka pintoe lé Bunda Aminah. Tamonglah Suwaibah, éh lah sajan Bunda Aminah bak malam Senin 12 Rabiul Awal. Éh, éh, éh. Menjelang rab suboh mi dan ayah, geudeungoe aneuk manyak mo dari jiôh, to, to, to laju ngon gobnyan. Teukeujot sigoe Bunda Aminah ka lheueh melahirkan aneuk. Geupeugoe Suwaibah, inereng Suwaibah, beudôh Suwaibah, "Beuna Bunda, lôn ka lheueh melahirkan." "Ka lheueh melahirkan? Nyoe, pakon han bunoe neupeugoe lôn Bunda, apalah arti lôn jak éh inereng droen malam nyoe?" Geukheun lé Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, jangankan gata nyang éh inereng lôn, lôn nyang melahirkan hana lôn thèe." Nyan neueu mi, Bunda Aminah watèe lahé aneuk hana geuthèe. Kon lagèe tanyoe melahirkan teulheueh aleue-aleue bak jeumlueng. Hanseb aleue rumoh, aleue-aleue rumoh sakét teugli di jeumlueng. Tapi Bunda Aminah watèe lahé aneuk hana geuthèe. Geukalon oleh Suwaibah, rupanya aneuk Bunda Aminah watèe lahé dalam keuadaan teucrueb, teugom, teulungkup. Geungieng u langèt, mata geumeumet-met, babah geumeumet-met. Keumudian geujak laju Suwaibah jak grak han ék, geugrak lom han ék cit. Rupanya geukheun oleh Bunda Aminah, "Wahai Suwaibah, tunggu Suwaibah, bah lôn balot ilèe aneuk lôn deungon ija sawak nyang na bak ulèe lôn." Neucok ija sawak bak ulèe Aminah, bak Bunda Aminah, neubalot aneuk, geugrak keumbali, barô ék mi dan ayah. Rupanya Nabi geutanyoe hana geunampakkan aurat ikeue kalayak ramé. Hantom peureunah neukalon aurat Nabi keucuali bunda droe geuh seundiri. Maka isinan mengisyarahkan wajéb tôb aurat bagi geutanyoe umat. Tanyoe ureueng inong tôb pakaian, tôb aurat deungon pakaian nyang reunggang, deungon pakaian nyang guruk, bèk tapakai, yaitu pakaian nyang keutat. Apalagi tajak saweue aneuk bak dayah, bèk tasôk, yaitu bajèe daster Arab. Na peureunah mi geujak u dayah jak saweue aneuk, bajèe-bajèe daster keutat, karet. Trok keudeh itanyong lé aneuk laén bak aneuk nyan, "Soe mak lé nyan?" "Keupeue teuma?" "Ku-eu peuet boh dèk iteubiet. Na dèk reukeu, na dèk inoe waboh treuk teubiet." Nyan tanda hana geutu'oh berpakaian. Maka jak jak bak majlis taklim, tanyong bak gurèe, "Bagaimana pakaian kamoe ureueng inong cara tôb aurat?" Ureueng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan. Keumudian, ahli nyan beudôh Suwaibah jak peugah bak Abu Abdul Muthalib nyang geuyue peugah lé Aminah. Rupanya Suwaibah jak peugah bak Abu droe geuh peurtama. Geutok-tok pintoe. "Abu," lam suboh nyan mi beurangkat ju Suwaibah jak peugah bak Abu. "Abu, Abu," hana geuthèe Abu Lahab. Abu Lahab hantom peureunah geubeudôh poh 6 beungoh. Biasa poh 11 uroe lagèe nyan geubeudôh. Lagèe Abu tanyoe lawét nyoe mi. Ayah-ayah aneuk miet lawét nyoe hana éh-éh lé. Ideh kamoe di Keumala mi ureueng agam hana éh-éh lé. Poh 5 tajak, poh 5 beungoh, poh 5 beungoh na ureueng bak keudè. Na ureueng bak peuloko, bak pos kamling. Na lôn tanyong bak ngon, "Hai pakon lé ureueng agam lawét nyoe hana éh-éh lé?" Geupreh seudeukah Teungku ibu. Soe kirém seudeukah? Na kirém seudeukah trok poh 5 beungoh. Ideh Cina kirém, mungken na cara ma lagèe ideh. Ah, maén chip jai kirém seudeukah mi. Sehingga barosa mi keujadian. Dua ga minggu nyang ka u likot, beudôh sidroe muslimat mi geujak bak lôn. Ié geulam pangke. Aneuk geuh yaitu lam tingku. Geutok-tok pintoe lôn. Asa uroe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Teuingat lôn nyan pasti muslimat. Lôn buka pintoe. "Waalaikumsalam. Piôh, gèt. Peue na teuma nyang jeuet lôn bantu?" Neukeupeugah lé gobnyan, "Neurajah ié siat." "Soe sakét?" lôn tanyong. "Sinyak." "Kon Teungku." "Soe cit sakét?" "Droeneuh." "Kon cit Teungku." Ata ideh mi meunyoe Keumala ka makruf bak ureueng lôn jeuet lôn rajah ié aneuk-aneuk manyak. Meusé na aneuk manyak meukayap, mirah bibi, keumudian ibeudôh pram, geuba ié putéh bak lôn, lôn rajah mi. Lôn kheun istighfar lhèe goe, seulaweuet 10 goe. Keumudian lôn kheun qul huwallahu ahad lhèe goe, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu bifalaq lhèe lhèe goe sapeue. Ahlian wa ilahukum ilahun ayat kursi. Ahlian lôn kheun ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal. Lôn pruh bak ie. Keumudian lôn tamah BO, ya Syafi, ya Syafi, ya Mu'afi, ya Mu'afi, lôn pruh lom. Keumudian meunyoe aneuk manyak nyan seuuem lôn tamah BO, cong cut dumut biring barang. Kaya pula broh ya Rasulullah, neukheun hana ya jén, malikin jih keutika janabat abadat min kulli dzambin masir. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Wa qala lahum mutu, mutu, bukon beurdom, bukon beurdom, bukon jih ya Allah, bukon jih ya Rasulullah, bukon jih ya Umar, ya Utsman, ya Ali, ya Abu Bakar. Allah nyang peukom, Allah nyang peukom. Allah nyang peuseuleusoe, nyang peupuléh hamba dan seuuem barang iblih syaitan nyang meusarang bak hamba dan ya Allah, beureukat kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lôn pruh bak ie. Alhamdulillah, lhèe seupôt lagèe teucok kayab bak aneuk manyak nyan. Teuma nyang hana puléh lhèe seupôt, lôn yue tamah beutrok tujoh seupôt. Man tujoh seupôt mi kali jok seudeukah 80. Hai laén pih hana tayue. Na reureuk nan pih ka jeuet bacut. Keumudian mi lôn tanyong soe sakét, droeneuh kon Teungku, soe cit sakét? Ayah, ka geumoe. Lôn tanyong peue sakét, seuuem peue ka hana ba gobnyan keunoe. Kon sakét nyan Teungku, peue cit? Malam baroe kon Teungku. Geuteubiet poh 8, geuwoe poh 5 beungoh. Ho geujak? Ipeugah lé gob yue trieng ideh inireng, inireng krueng, ma peue peugét? Ipeugah lé gob maén chip, hai bèk jak tudoh-tudoh lam gaho lôn peugah suami neuh teumeureuka neuh peugah maén chip. Nyoe Teungku beureukat ipeugah lé gob lagèe nyoe mak ape, tapi lagèe nyoe ka lagèe nyoe. Ipeugah lé gob nyoe linteung teuma ape na chip dalam lagèe Pak Mukim peugah bunoe. Kupeugah lom nyoe gobnyan maén chip neukheun cop lé droeneuh Teungku. Ka sigoe minggu bagian Teungku. Geuteubiet poh 8 geuwoe poh 5 beungoh. Hana geuéh Teungku poh 12 uroe barô geubeudôh. Aneuk wèk intat keudroe keudeh bak dayah, aneuk wèk intat keudroe bak gula dan bak beuet. Gobnyan sapeue han geupeureumeun Teungku. Na kutre peugoe malam baroe Teungku kan. Uroe baroe kupeugoe kan Teungku hai ku-eu lé. Keusigong lom Teungku. Deungoe igoe mandum. Kupeugah ilôn bèk neupeugoe ngaroe ngon reunong neupeugoe. Neucok reunong nyang ceuet-ceuet beurambot neupéh neupeugoe. Beudôh neukheun. Nyoe ban ka ureueng-ureueng agam ideh bak kamoe nyoe mi. Hana éh-éh lé di malam preh-preh boh seudeukah ikirém lé Cina. Mungken inoe alhamdulillah lagèe ideh cit. Makanya ureueng syik ulôn tuan nyang lôn muliakan, aneuk teuh uroe nyoe sebagai generasi akan datang. Aneuk teuh uroe nyoe sebagai boh até teuh. Tujuan dan maksud uroe nyoe aneuk teuh beujeuet keupada aneuk nyang saleh, aneuk nyang selalu berdoa kepada orang tua, bi ileumèe mi. Hana mi lôn ureueng syik ulôn tuan saleh aneuk, meunyoe kon bak dayah, meunyoe kon bak balai pengajian, meunyoe kon tabi adab. Han tamong syeuruga lhèe boh keulompok ureueng. Nyang peurtama, ureueng nyang hana tem bi ileumèe keu aneuk dan adab, ureueng nyang hana cinta keu ileumèe dan ahlinya, dan ureueng nyang na lam até yaitu dengki dan hasud. Nyoe ureueng nyoe han tamong syeuruga dan hana meusapat deungon Nabi singoh. Tapi alhamdulillah, karena aneuk teuh bak dayah, tanyoe akan meusapat singoh lam syeuruga Allah. Tapi jika aneuk teuh uroe nyoe hana bak dayah, hana tabi ileumèe dan adab, calon aneuk nyoe calon teumeureuka deungon orang tua. Teuingat lôn saboh seujarah. Ék neudeungoe mi saboh seujarah aneuk durhaka keupada orang tua. Bak saboh uroe, sidroe mak geumeungandong keupada sidroe aneuk. Peuet buleuen mak nyan geumeungandong keupada aneuk nyan. Rupanya watèe ka trok bak peuet buleuen meuninggallah suami geuh. Suami hana geukeubah harta keu mak nyan, keu inong dan keu aneuk. Karena suami hanya adalah gobnyan tugaih ék bu tiep uroe. Uroe nyoe hana geuék, uroe nyoe hana breuh. Keumudian kutika meuninggai, hana geukeubah sapeue keupada aneuk lam kandongan nyan. Seuhingga mi dan ayah ureueng syik ulôn tuan, beudôh mak nyang meungandong nyan jak tupah-tupah bak blang gob, jak tupah-tupah suliek u bak gob, jak tupah piliek pineung yaitu bak rumoh gob, keumudian jak tupah seumapoh bak rumoh ureueng kaya. Geubeuh malèe mi, geutiek ija tiep uroe rot keu ija paték panyang, jak mita nafakah keu aneuk dalam kandongan dan keu nafakah droe. Meunan tiep uroe Tuhan mi dan ayah. 9 buleuen di mak nyan geumengandong keupada aneuëk nyan. Lahé lah aneuëk nyan u donya tanpa operasi, lahé normal mi dan ayah. Óh lheueh lahé aneuëk nyan mi dan ayah, 3 buleuen geugendong-gendong, geupupuk-pupuk, geusayang-sayang, tapi mak nyan ho siuroe, ho meutamah, yaitu gasien, ho meutamah fakir, kareuna han jeuet lé geujak mita, yaitu rezeki jak tumpah bak gob, yaitu jak tumpah bak bok rumoh ureuëng kaya. Mi ayah ureuëng syik lôn tuan nyang lôn muliakan. Umu 4 buleuen aneuëk nyan ka jeuet geukeubah bak ureuëng sampéng rumoh. Geubeudôh gobnyan geujak tumpah keumbali, geujak mat yôk rata rumoh, rata umong gob mi dan ayah. Jak tumpah teuk peuteungoh meunibai rata u blang ureuëng-ureuëng kaya. Watée woe teuk ibi nibai lé gob, keumudian ibi upah seumula watée musém seumula. Woe mak nyan mi dan ayah, tieb uroe meunan sabe aneuëk geutinggai bak ureuëng sampéng rumoh. Rupanya bak saboh uroe mi dan ayah, watée geuwoe mak nyan jak tumpah, rupanya aneuëk nyan teukalah saboh peunyakét step, peunyakét reugam jaroe kaki, mata hana lé deuh, mata itam ka meubalek-balek mata putéh. Peunyakét manyang kheun ureuëng gampông. Keumudian watée kalon lé mak nyan aneuëk nyan dalam keuadaan sakét lagée nyan, péng geuh hana lé, ka lheueh geubloe breueh bunoe, ka lheueh geubloe eungkôt saboh tumpôk. Keumudian di mak nyan hanya rasa keuseudihan geukalon aneuëk lagée nyan peunyakét. Hana péng untuk jak peuubat aneuëk bak dokto, hana péng jak peuubat aneuëk bak spesialis mata. Keumudian geucok aneuëk nyan geuba, yaitu bak dukon gampông. Useuha di mak nyan keu aneuëk sangat luar biasa. Geujak rajah bak dukon gampông, geujak tanyong bak dukon-dukon gampông, "Hai teungku, neuuseuha siat aneuëk lôn. Aneuëk lôn ka keunong peunyakét step, meureugam jaroe kaki, ipeugah lé gob peunyakét manyang. Neuci useuha siat." Rupanya dukon gampông kon mandum mi dan ayah nyang beutôi, le cit nyang salah. Geucok aneuëk nyan geutanyong, "Kiban sakét?" "Sakét manyang, teungku, nyoe meunan ba keunoe jak lôn peumiyueb." Geucok neutingku aneuëk nyan mi dan ayah, neukalon mata ka meubalek-balek, jaroe kaki ka meureugam. Geuseumboh lah aneuëk nyan, "Hang si gurée-gurée, picok lah buék wawan mega, ka ék u langét keupeugando, ka treun u bumoe kubu lam cintra. Han kapatéh amanah gurée, kukeng ngon keng beutôi, peubutôi beutôi baja, peubaja baja broh, po broh broh, o po o o, gadeng peugadeng gadeng cangguek, peucangguek cangguek purée, peupurée purée karong, peukarong karong manoe, peumanoe manoe beurée, peubeurée beurée beutôi, peubeutôi beutôi keng, peukeng keng beutôi, peubeutôi beutôi baja, peubaja baja." Sijeuem siteungoh jak geurajah that-that sot. Rupanya Iblih bunoe meuhai ideungoe lé geuh that-that sot, ibeudôh jak wéh, di hana geuh jak lom. Kemudian rupanya sempat hana puléh mata aneuëk nyan dan sampai buta. Watée buta mata aneuëk nyan, maken meusamah weueh geulom mak nyan. "Pakiban lôn jak mita seudeukah, pakiban lôn jak mita rezeki lom, ya Allah, aneuëk lôn ka buta." Neucok neutingku aneuëk nyan neuba rata pintoe keudée mi dan ayah. Geubeuh malée di mak nyan kareuna aneuëk lam ka buta lam tingku, jak mita seudeukah untuk keu nafakah aneuëk. Tieb uroe Tuhan meunan mi dan ayah jak mita seudeukah rata rumoh-rumoh, rata keudée-keudée, keumudian rata-rata toko-toko. Lam geumoe sabe geuingat keu aneuëk, padahai gobnyan kon kuru mita seudeukah dan kon kuru hana saboh na, tapi teupaksa kareuna aneuëk ka buta, teutab gobnyan jak mita seudeukah rata keudée-keudée dan toko-toko. Bak saboh malam mi dan ayah, geuwoe jak mita seudeukah, geupeuéh aneuëk di sampéng. Geukalon aneuëk meubalek-balek mata, jaroe kaki meureugam. Mak nyan sangat-sangat yaitu sayang keupada aneuëk, seuhingga timbul lam pikeran di mak nyan, "Ya Allah, meunyoe aneuëk lôn buta dari ubit sampoe rayeuk, mungken lôn, aneuëk lôn putôh harapan udeb, ya Allah. Kadang aneuëk lôn meusiet-siet singoh, ya Allah, jak mita seudeukah rata leubeueng gob, ya Allah. Ya Allah, mungken aneuëk lôn malée singoh rata-rata rumoh ureuëng kaya jak mita seudeukah. Pakiban, ya Allah, lôn peugét malam nyoe aneuëk lôn nyang lagée rupa, ya Allah." Geumoe geukalon aneuëk, seuhingga teumatlah mata droe geuh mak nyan. Geu-eu mata droe geuh teubleuet, keumudian mata aneuëk nyang buta. Timbul pikeran, "Meunyoe meunan bah lôn cungke mata lôn nyang teubleuet nyoe, ya Allah, lôn boh bak aneuëk. Deumi aneuëk lôn, ya Allah, bék putôh harapan udeb singoh, ya Allah." Geucok mata aneuëk nyang buta, geupinah geuboh mata ma nyang teubleuet. Sehingga aneuk nyan teubleuet keumbali mandua aneuk, aneuk mata. Mak nyan keumbali keupada buta. Watée buta mata mak nyan mi dan ayah, singoh uroe hana lé geuba aneuk lam teungku geujak mita seudeukah keudroe. Geucok tungkat geu-eu-eu mi geuiseuk-iseuk geujak mita seudeukah keu nafakah aneuk. Aneuk nyan ho siuroe ho rayeuk laju. Thon bunoe gantoe thon rayeuk laju aneuk nyan umu 6 thon bak saboh uroe ikheun nibak mak, "Mak, pajan jak intat lôn u rumoh sikula, Mak? Gob mandum ka trok u rumoh sikula ngon lôn ka ijak sikula, lôn pajan mak neujak intat?" Geukheun lé mak nyan, "Aneuk meutuwah, bék uroe nyoe aneuk mak hana lé beulanja aneuk, ka lôn bloe breueh, lôn bloe eungkot aneuk keu gata aneuk, bah singoh-ngoh laén aneuk." "Mak, meunyoe uroe nyoe hana neujak intat lôn mak, lôn kujak keudroe u rumoh sikula." "Bék aneuk," geukheun lé mak. "Lôn malée aneuk ikheun-kheun lé gob, peukeuh aneuk nyan hana wali, peukeuh aneuk nyan hana ma." Peurasaan mak sangat aloh mi keu aneuk. Sehingga dipaksa lom mak, "Meunyoe mak hana neujak intat lôn kujak keudroe." "Bék aneuk." Neucok tungkat mi dan ayah, neuiseuk-iseuk, neuraba-raba geujak intat aneuk u rumoh sikula lam gampông nyan. Rupanya watée trok u rumoh sikula, teurdaftarlah aneuk nyan, yaitu bak SD gampông nyan. Lalu mi dan ayah mak nyan geuwoe geujak mita seudeukah keumbali seubagaimana biasa beureukat. Keumudian, 3 thon aneuk nyan bak rumoh sikula. Bak saboh uroe rapat dewan guru ikheun, geukheun lé dewan guru nyan, "Murit-murit lôn mandum singoh yue jak wali u rumoh sikula." "Keupeue, Bu?" "Na rapat." "Peue, Bu?" "Rapat maulud." "Oh, kamoe seunang, Bu, meunyo na maulud di rumoh sikula kamoe." Beudôh aneuk miet nyan woe jak peugah bak wali. Nyang na ayah peugah bak ayah, nyang hana ayah peugah bak mak. Teumasok aneuk buta, aneuk mak buta bunoe peugah bak mak, "Mak, singoh yue jak rumoh sikula." "Keubuet aneuk?" Jak geupeugah na rapat maulud. "Oh, jeuet aneuk, singoh lôn hana lôn mita seudeukah aneuk, lôn jak rumoh sikula gata." Beudôh mak nyan mi dan ayah geuraba-raba singoh uroe jak geujak bak rumoh sikula aneuk. Rupanya awai trok aneuk rumoh sikula. Watée trok aneuk rumoh sikula mi dan ayah teungoh maén-maén ikeue halaman rumoh sikula. Trok mak teungoh geuiseuk-iseuk, yaitu bak pintoe geureubang. Ikheun lé aneuk miet laén, "Hai nyan soe po mak lé nyang iseuk-iseuk nyan? Soe po mak lé nyang buta nyan nyang tungkat bak jaroe?" Iseuôt jih, "Nyan mak lôn." "Oh, mak kah nyan? Mak kah baroesa na geujak mita seudeukah gampông lôn, tapi na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak kah." Ah, imuek aneuk nyan. "Oh, berarti mak lôn hina bak ureuëng laén. Berarti mak lôn hana ngeurasa kasih sayang bak ureuëng laén." Isurak-surak lé aneuk miet laén, "Mak kah buta, mak kah buta." Malée aneuk nyan. Keumudian lheueh geuikot rapat di mak nyan geuwoe, aneuk nyan talom trok watée woe sikula diikot mak keu rumoh. Watée trok rumoh ikheun bak mak, "Mak, singoh-ngoh mak bék mak jak lé u rumoh sikula." "Pakon aneuk?" "Lôn malée mak ikheun-kheun mak lôn buta, mak lôn hana soe bi seudeukah, mak lôn buta." "Oh, berarti aneuk gata malée ngon sabab lôn buta aneuk. Ka rayeuk gata aneuk, hina aneuk lôn bak gata aneuk." Leumo mak nyan geukheun, "Lôn malée mak kareuna droen buta." Rupanya teupeh até mak watée ikheun lé aneuk, "Lôn malée mak kareuna droen buta. Keuneuk peugah mata gata aneuk, mata ma aneuk, tapi hana seumpat kareuna jih hana muphom bahasa." Tamat aneuk nyan SMA, SD mi dan ayah. Bak uroe keuneulheueh yue jak cok ijazah bak ureuëng chik, bak wali maséng-maséng. Tapi mak nyan hana soe peugah maka hana geujak. Beudôh dewan guru jak intat ijazah keunoe u rumoh. Iteupeue nyang bahwa wali daripada aneuk nyan buta. Keumudian han deuh geungieng, yaitu nilai, geujok bak ureuëng sampéng rumoh yue kalon siat nilai. Trok iwoe aneuk geucok ijazah nyan bak aneuk. Aneuk nyan peue kheun, "Mak, singoh lôn jak daftar droe bak SMP. Lôn nilai gét mak, tapi bék mak jak bak rumoh SMP." "Pakon aneuk? Pakon bék mak jak? Ci peugah siat aneuk." "Kareuna malée aneuk mak nyoe buta, kareuna gata ka rayeuk aneuk. Memang nyoe mak gata aneuk buta aneuk. Kareuna malée aneuk gata ngon sabab lôn buta, hana peue aneuk, hana peue aneuk." Teumeu lom di mak nyan kareuna aneuk. Lalu ijak SMP hana lé peugah bak mak, tamat SMP jak SMA. Tamat SMA sambông kuliah u kota mi dan ayah. Watée trok keudeh S1, S2 hana lé peugah bak mak keunoe u gampông, jih ka trok u kota. Sehingga jih idaftar droe bak saboh, yaitu PT. Sehingga lewat bak PT nyan tamonglah, yaitu keureuja bak PT nyan. Sehingga aneuk nyan meunjadi saudagar kaya raya di kota. Dimeukawen di kota hana lé peugah bak mak. Mak meucén sabe geujak kalon aneuk. Mak meucén sabe geutanyong bak ureuëng woe-woe kota, peue na meurumpok ngon aneuk lôn Alkamah. Geukheun lé ureuëng gampông cit bunoe ka lheueh meureumpok. Tapi jih ka lheueh jimeukawen ngon moto mewah, bunoe na aneuëk, ilikot lé aneuëk jih, oh, kru seumangat geukheun lé mak i gampông. Berarti lôn ka na teuco, mungken nek droen ka na teuco, seunang di mak, karena aneuëk jimeukawen i kota ka na teuco. Ka na aneuëk sehingga teuco gobnyan hana geupeurmasalah, hana ipeugah bak gobnyan. Begitulah orang tuanya mi dan ayah. Kemudian gobnyan geujak tupah-tupah i gampông. Walaupun ka dalam keadaan buta, gobnyan untuk ongkos moto beurangkat jak keudeh u kota jak saweue aneuëk. Bungkôh ngon bu mi dan ayah, geubungkôh ngon kuah hé karena aneuëk. Beudôh geubeurangkat geujak u kota mi, geuék moto LRT. Trok geudeh geusewa RBT mi untuk jak jak bak rumoh aneuëk. Rupanya RBT di kota jangankan rumoh, neumui rumoh ék diam that. Yue intat droe geuh bak rumoh aneuëk. Rupanya ipeutreun gobnyan bak pageue rumoh aneuëk. Rumoh aneuëk gobnyan rumoh ureuëng kaya geumat-mat han trok mat, yaitu pageue rumoh. Nyan di nan lambong pageue rumoh. Kemudian mi dan ayah geuseutôt pintoe geureubang, bak pintoe geureubang na satpam. Ikira lé satpam gobnyan ureuëng nyang mita seudeukah di mak nyan. Tungkat bak jaroe ija paték panyang ateueh ulée ôk meukeureupeue putéh. Ikheun lé awak satpam nyan, "Ho neujak nek jak mita seudeukah?" "Kon," geukheun. "Lôn jak bak rumoh aneuëk, ipeugah lé RBT nyoe rumoh aneuëk lôn lheueh nyoe, soe nan Alkamah, ayoe ban geuwoe neutamong jun na gobnyan lam rumoh." Teungoh neutamong mi dan ayah, na aneuëk teuco gobnyan teungoh maén-maén ikeue halaman. Ikalon ateueh nek nyan, ikira nyan ureuëng pungo. Mata hana tungkat bak jaroe, ngon ôk ka meukeureupeue putéh ngon kuto, iplueng u dalam jak peugah bak ayah, "Ayah, na ureuëng pungo i luwa, ayah, geupeutakot kamoe nyoe ayah, ayah." Iteubiet laju aneuëk idong bak teras, ikalon ilop rupanya mak. Peue ikheun lé aneuëk itunyok bak mata, "Jak woe! Bék neujak peumalée-malée lôn keunoe uroe nyoe. Ngon kuto kamoe tap uyam ngon ka tuha, jak woe! Jak woe, bék neujak peureueng-ureueng droe keunoe, jak woe!" Di mak nyan geukheun, "Aneuëk meutuwah, treb that ka hana lôn deungoe su gata aneuëk. Rupanya hana mubah gata aneuëk. Uroe nyoe lôn ma gata aneuëk donya dan akhirat aneuëk. Walaupun tayue jak woe aneuëk, hana peue aneuëk, hana peue aneuëk. Kon jak lakée bayeue susu nyang lôn bi keu gata aneuëk. Kon jak lakée breueh uroe nyoe bak gata aneuëk. Tapi aneuëk lôn meusen that keu gata aneuëk. Ipeugah lé gob lôn ka na teuco aneuëk. Lôn jak saweue teuco aneuëk uroe nyoe aneuëk. Jak woe! Bék jak klik inan bak pintoe geureubang, jak woe, gob-gob malée, jak woe!" Aneuëk meutuwah. Geudong ngon cot tungkat bak jaroe, "Aneuëk meutuwah. Uroe nyoe tayue jak woe ma aneuëk. Hina aneuëk ma nyoe bak gata aneuëk. Malée aneuëk gata ngon sabab ma nyoe buta aneuëk. Hana peue aneuëk. Tarasa aneuëk peuet lagée ma rasa singoh aneuëk peuet. Uroe nyoe hana tanggab lé lôn ma gata aneuëk. Lôn gata aneuëk donya dan akhirat. Jak woe, hana peue jak klik nan, jak woe." Neucok tungkat neuputa mi dan ayah, neuwoe neuék RBT keumbali keudeh u gampông. Ie mata hantom peureunah tho geuingat keu naseb. Rata blang gob lé jak tupah. Rata lampôh u lé jak culek u. Rata lampôh pineung gob lé jak puléh. Tapi aneuëk lôn hana rasa pulang, hana rasa balah jasa keupada lôn, ya Allah. Bri rasa lé jih singoh, ya Allah, beuleubeh bak lôn rasa, ya Allah. Geumeudoa lé mak kareuna ka teupéh até di mak nyan. Lalu mi dan ayah ureuëng siulôn tuan nyang lôn muliakan. Hana treb keumudian bak SMP jih jak awai, rapat dewan guru mandum untuk peugét mulod akbar. Rupanya undang punya undangan, mandum alumni nyang pernah jak bak SMP nyan mandum peugét undangan. Lam undangan yaitu uroe pulan tangga pulan mulod akbar nyang na bak SMP. Semua alumni diundang, teutuléh nan aneuëk gobnyan Alkamah. Cok undangan nyan geujok bak mak buta bunoe, mak buta han jeuet geubaca. Yue baca bak ureuëng sampéng rumoh, geudeungoe lé mak nyan nyang bahwa na mulod bak SMP jih jak awai. Teuingat di mak nyan pasti iwoe singoh. Kadang watée iwoe mulod jak saweue lôn-lôn kadang u rumoh. Mantong gét ma keu aneuëk, kadang jak saweue lôn-lôn singoh u rumoh. Nyan dek nan sikap orang tua kepada anaknya. Kemudian mi dan ayah, neucok surat nyan neukirém keudeh u kota bak moto LR tu. Kemudian jak jok bak aneuëk Alkamah ibaca. Uroe pulan teungoh pulan, Maulid Akbar nyang na bak SMP, semua alumni diundang. Kemudian teutuléh Alkamah, aneuk bunoe, teuingat jih nyoe keuh masa lôn woe u gampông. Lôn jak bak Maulid kana puluhan tahun lôn hana kuwoe lé keudéh u gampông. Rupanya mi jih reuncana keuneuk jak bak Maulid. Di mak i rumoh meunan cit. Teuingat kadang-kadang aneuk lôn iwoe singoh jak bak Maulid kadang jak saweue lôn. Meunyoe meunan bah lôn tuléh siôn surat. Surat nyan adalah keu tanda bukti nyang bahwa, yaitu identitas udeb jih. Bék supaya jih uroe nyoe iteupeue lôn adalah hina bak jih. Nyan iteupeue riwayat udeb jih kiban lôn peulihara jih. Keumudian geucok ôn surat nyan geutuléh bak ureuëng gampông. Geutujok, geujok peuleupeng sikrek geutuléh, yaitu isi até mak riwayat udeb aneuk nyan. Ka abéh geutuléh mandum geuyue cue-cue, yaitu bak gineung jaroe gobnyan. Keumudian geustempel, tanda kon gob tuléh, gobnyan tuléh isi até gobnyan. Geucok surat nyan mi dan ayah geubalot, keumudian geuculok yue tika éh gobnyan. Malam nyan mi teuka seu-uem gobnyan hana meuné peunyakét, sehingga gobnyan meuhembus nafah nyang teurakhir bak malam óh lheueh neutuléh surat. Keumudian geu-eu lé ureuëng gampông gobnyan hana geuteubiet insya jak tui seumayang. Nyang beureukan sabe geuteubiet insya jak tui seumayang bak mon. Watée hana lé geuteubiet jak jingeuk lah lé ureuëng gampông, rupanya gobnyan ka meuninggai ateueh peuratah. Geuthok-thok pintoe hana soe peugoe, keumudian hana soe beudôh. Geukuwak pintoe lé ureuëng gampông, rupanya gobnyan ka abéh umu. Rupanya alian ureuëng nyan jak peulapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik peugét po mandi meunasah. Salah sidroe hamba Allah nek pulan sudah pulang ke rahmatullah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mandum ureuëng gampông, masyarakat lôn mandum, marilah untuk melaksanakan fardu kifayah. Teubiet ureuëng gampông mandum kareuna geuteupeue nek nyan ureuëng gasien. Nek nyan ureuëng fakir, hana saboh na lé gobnyan, aneuk hantom peureunah woe di kota. Sehingga ureuëng gampông mandum yaitu rasa sayang. Cok kafan, priek kafan, cok kapeuh, peugét kapeuh, nyang angkot ié, angkot ié, seumanoe lah nek nyan. Óh lheueh seumanoe keumudian boh kapeuh balot kafan jok bak ureuëng agam. Ureuëng agam seumbahyang jeunazah, ahlian bak buka uruek inan na, yaitu dawa dawi biôh. Kheun ureuëng gampông ramé buka uruek yaitu bak teumpat umum. Kheun seubahagian bék bak teumpat umum, bah tabuka i likot rumoh droe geuh. Kadang rai woe-woe aneuk singoh itupat jeurat mai. Nyan kheun ureuëng gampông. Keumudian bukalah uruek rai likot rumoh droe geuh nek nyan. Óh lheueh buka uruek cok nek nyan seumiyueb yaitu i likot rumoh. Óh lheueh seumiyueb mandum talikin, abéh talikin geupeugét po man lé Pak Geuchik nyang bahwa mulai malam nyoe sampai tujoh malam na geutanyoe peuhu panyöt, keumudian tabantu doa lé geutanyoe dan peue nyang na mudah neuba bak teumpat nyoe. Nyang na kayée geuba kayée, nyang na manok ba manok, nyang na boh manok ba boh manok, nyang breueh ba breueh. Keumudian peumasaklah untuk teurimong-teurimong jamé desa-desa di jiran tetangga. Keumudian tujoh uroe tujoh malam, Pak Geuchik hana keutinggalan untuk bi thée keudéh u kota, nyang bahwa mak ka meuninggai, tapi aneuk hana peureunah woe mi dan ayah. Keumudian óh uroe tujoh malam tujoh, Pak Geuchik lakée terima kasih mandum woe tinggai Teungku Imum ngon Pak Geuchik. Tôb ngon pintoe labang ngon jeundela tamat riwayat hana lé ureuëng lam rumoh nek nyan. Rupanya mi dan ayah ureuëng syik lôn tuan nyang lôn muliakan. Bertepatan deungon mulod bak SMP, beudôh aneuk di kota deungon moto mewah. Aneuk inong i sampéng, aneuk i likot beudôh woe jak bak mulod keunoe u gampông. Watée trok u gampông parkir moto bak teumpat parkir, tamong lah lam komplek rumoh sikula. Tamong iyup tenda, persediaan makanan ka lheueh seudia lé panitia, keumudian pajoh bu inan meukhém-khém ka. Seunang-seunang inan deungon alumni-alumni nyang laén. Tanyong lé pakon hana treb ka treb that hana kawoe. Ék na ka kuliah gata, keumudian kiban ka keureuja gata, tanyong-tanyong lé alumni laén. Keumudian itanyong lé alumni sidroe nyang dekat deungon rumoh mak jih. Ikheun bak Alkamah, "Alkamah, kah treb that kah hana kawoe u gampông, teuma uroe nyoe hana kajak saweue mak keudéh u rumoh." Iseuôt aneuk nyan Alkamah, "Hai, baroesa geujak mak lôn keudéh jak peumalée-malée lôn keudéh ngon ureuëng ka tuha, ôk ka meukeureupeue putéh ngon ka kuto. Rak uroe nyoe hana kuwoe hana masalah." Seuôt lah alumni nyan, "Hai, rak hana kawoe hana masalah, tapi beukateupeue mak kah ka meuninggai 15 uroe nyang ka likot." "Ka meuninggai?" "Nyan, ikhém. Seunang ka meuninggai mak kareuna hana lé ureuëng nyang peumalée-malée jih." Ikheun lé peurumoh, "Cut bang, jak tajak woe. Ka han peulaén kadang na rumoh, eunteuk ka hana rumoh, na tanoh rumoh. Jeuet tapeubloe ram deh seb keu kuliah aneuk teuh." Inong Rahim. Keu kuliah aneuk teuingat kon jak saweue ziarah mak tuan. Beureukan ijép ziarah droe mak tuan. Keumudian seupakatlah awaknyan nyoe meunan jak tajak eu kadang na meurumoh. Iwoe mi icok moto dibeurangkat woe bak rumoh mak. Watée trok bak rumoh mak, rupanya pageue rumoh trieng meuikat ngon taloe, peue kheun, taloe klah dong. Iparkir moto bak binéh pageue, itamong lam komplek rumoh. Ikalon rumoh ka abéh meulabah. Ikalon rumoh hana lé ureuëng. Keumudian ithok-thok pintoe rumoh. Watée ithok-thok pintoe rumoh, mi hana soe buka rumoh. Ihôi mak hana geuseuôt. Sijeuem leubeh jih bak pintoe rumoh. Rupanya bingkeng iék itrom pintoe, rubah pintoe u dalam. Itamong lah mandua ngon inong. Ikalon rumoh ka abéh meulabah mandum. Bak bintéh rumoh rupanya na foto ayah dan foto mak. Foto ayah foto itam putéh, foto ôk gondrong raya kupék bajée. Icok foto ayah isampôh labah iculok lam tah inong. Keumudian foto mak meunan cit foto ôk potong poni, yaitu seubahagian ukeue seubahagian geuikat. Foto itam putéh icok foto nyan isampôh labah kon isampôh, rupanya iphok kaca dipriek foto i dalam. Itiek ateueh aleue, igidong-gidong foto mak. Ikheun lé inong, "Keupeue jak gidong-gidong foto mak rab meudeh? Aneuëk tanyoe ituri nenek walaupun buta." Iseuôt aneuëk nyan, "Ho cit ba nyoe keuh ureuëng nyang tukang peumalée kée sabe." Meunan rupanya sakét até keu mak. Rupanya lam rumoh mak na saboh gamba. Gamba nyan meugunci, iphok beugunci itamong lam gamba. Ija ka meutumpôk-tumpôk. Icok ija dibuka jeundela itiek u luwa icok itot. Bajée daster mak keumudian lukôm mak itot. Itamong lam rak jeundela ikalon pantai mak nyang geuéh nyang kuro keuneulheueh meuminyéuk-minyéuk ngon minyéuk u. Icok pih pantai nyan icok itiek u luwa icok kéh itot. Nyan dôk beunci keu mak itamong lom iyue pantai rupanya na siôn surat. Ikira lé jih surat tanoh rumoh ikheun bak inong, "Nyoe keuh nyoe tanoh rumoh." Na yum tanoh rumoh tanyoe kareuna na surat geupeuduek iyue pantai éh mak. Rupanya icok surat nyan ibaca. Watée ibaca surat nyan mi dan ayah, riwayat udeb jih geutuléh lé mak. Peue geupeugah lé mak, "Aneuëk meutuwah. Uroe nyoe aneuëk lôn peugah bak gata aneuëk, nyang bahwa gata aneuëk, aneuëk ureuëng gasien aneuëk, peuet buleuen aneuëk lôn kandong gata aneuëk. Meuninggai ayah gata aneuëk, ayah gata hana neukeubah hareuta keu gata aneuëk. Ma nyoe aneuëk, rata blang gob aneuëk, jak tupat aneuëk, iseueb aneuëk lé ureuëng po blang hana teupat rambo aneuëk kareuna gata aneuëk. Aneuëk meutuwah, lôn tuléh riwayat nyoe aneuëk beutateupeue aneuëk nyoe ma gata aneuëk. Walaupun uroe nyoe hana taanggab lé ma keu lôn aneuëk, gata aneuëk, aneuëk lôn donya dan akhirat. Aneuëk meutuwah, lhée buleuen óh lheueh lôn lahé gata aneuëk, lôn keubah gata bak ureuëng sampéng rumoh aneuëk. Lôn jak tupat aneuëk keumbali untuk keunafakah gata aneuëk. Tapi aneuëk bak saboh uroe aneuëk, lôn kalon aneuëk watée lôn woe mata gata meubalek-balek hana lé deuh mata itam aneuëk. Hanya mata putéh aneuëk meubalek-balek jaroe gata meureugam jaroe gaki aneuëk. Gata trok saboh peunyakét sawan aneuëk, peunyakét stem aneuëk. Ma nyoe hana beulanja aneuëk jak peuubat gata bak dokto aneuëk. Useuha ma aneuëk meutuwah, lôn bah gata bak dukon gampông aneuëk. Lôn jak rajah gata tapi hana seumpat puléh aneuëk meutuwah. Dan sampai buta mata gata aneuëk. Watée buta mata gata aneuëk, lôn tingku aneuëk gata lôn ba rata pintoe keudè aneuëk jak mita seudeukah aneuëk. Ma nyoe kon kuru jak mita seudeukah aneuëk, kon kuru meudaha aneuëk meutuwah. Tapi kareuna gata aneuëk ma nyoe boh malée aneuëk. Watée bak saboh malam aneuëk, lôn peuéh gata i niréng aneuëk. Mata gata meubalek-balek jaroe kaki meureugam aneuëk. Ma nyoe aneuëk, kon ma cilét-cilét keu gata aneuëk. Pikeran ma nyoe aneuëk mata lôn nyang teubleuet aneuëk lôn cungke aneuëk lôn boh bak gata aneuëk. Mata gata nyang buta aneuëk lôn pinah. Beutateupeue aneuëk, mata gata uroe nyoe aneuëk, mata ma aneuëk. Terima kasih aneuëk meutuwah nyang ka lheueh taseueb ma aneuëk, nyang ka lheueh hina aneuëk ma nyoe bak gata aneuëk. Beutateupeue aneuëk mata gata aneuëk, mata ma aneuëk. Watée peugah mata ma aneuëk ma meurubah jih lam rumoh. Pansan aneuëk nyan, ijak inong jak jaleh-jaleh, Ijak inong jak seumangat-seumangat. Rupanya teubleuet keumbali aneuk nyan sadar, iplueng u likot rumoh, icrôb ateueh kuburan ma. Keumudian midan ayah ilakée amphon bak ma. "Mak, neubeudôh, Mak. Lôn ka durhaka ngon droeneuh, Mak. Hana lôn teupeue mata lôn, rupanya mata droeneuh, Mak. Terima kasih nyang ka lheueh neubi mata keu lôn, Mak. Lôn hina droeneuh, Mak. Hana yum droen bak lôn, Mak, rupanya ma lôn luar biasa keu lôn, Mak. Mata droen nyang ka neubi keu lôn, Mak. Terima kasih. Terima kasih." Rupanya aneuk nyan mi hilang kesadaran kembali. Kemudian hana iteupeue-teupeue lé ateueh kubu. Ijak inong jak jaleh-jaleh kembali. Kemudian jak seumangat sadar aneuk nyan kembali. Rupanya watée sadar, ibleuet hana lé deuh sapeue. Mata nyang teubleuet rupanya ka kabur. Doa ma watée di kota uroe nyan geukheun, "Ka rasa aneuk beuh lagée ma rasa." Trok rumoh geumeudoa lom aneuk meutuwah nyang ka lheueh ka peugét ma nyoe, yaitu sibagai lamiet gata, hina lôn aneuk bak gata. Beutarasa beuleubeh lôn rasa aneuk beuh. Rupanya aneuk nyan mi mata teubleuet tapi hana lé deuh donya. Rupanya aneuk nyan keumbali durhaka keupada orang tua. Padahai mak deungon ayah sabe neupeusan bak aneuk, "Deungoe hai aneuk meutuwah, wasiet di ayah geupie jéh mata. Deungoe hai aneuk meutuwah, wasiet di ayah geupie jéh mata. Kadang hai aneuk tanyoe meupisah, bék tuwoe mak ngon ayah lam doa gata. Kadang hai aneuk tanyoe meupisah, bék tuwoe mak ngon ayah lam doa gata." Mi ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang lôn muliakan. Ureuëng syiek tanyoe keupada aneuk, ulée mi geupeubloe, asoe mi geusie, ceudra droe-droe bak geupeulahé tanyoe, maka jangan lupakan kepada orang tuanya. Uroe nyoe mi dan ayah, ék tapeusaneut, talayani orang tuanya, singoh watée tuha geutanyoe dilayani oleh aneuk geutanyoe, tanyoe sebagai orang tua. Uroe nyoe tatem seumahyang ateueh manyét gob, singoh watée maté geutanyoe geubri rahim oleh Allah lam lubuk até ureuëng laén untuk seumahyang ateueh manyét geutanyoe. Uroe nyoe tatem santuni aneuk yatim gob, singoh watée yatim aneuk geutanyoe geusantuni oleh ureuëng laén keupada aneuk geutanyoe. Maka oleh karena demikian, mi ayah ureuëng syiek lôn tuan, harapan daripada geutanyoe, aneuk nyang saleh, singoh watée sukratul maut geutanyoe, ibaca doa bak ulée geutanyoe, dibaca doa bak kubu geutanyoe. Allah tidak menolak doa aneuk kepada orang tua. Iduek bak ulée ibaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeuamphon keu desya-desya kamoe, ya Allah. Desya-desya mak kamoe, ya Allah. Desya-desya ayah abi kamoe, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon mak kamoe lam syeuruga Droen, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon ureuëng siagam kamoe lam syeuruga Droen, ya Allah. Bèk Allah peupisahkan kamoe deungon gurèe dan aneuk yatim kamoe malam nyoe, ya Allah, lam syeuruga Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Peunupi keu aneuëk kamoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama droen, ya Allah. Aneuëk nyang selalu berdoa kepada orang tuanya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina, warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. Dengan berakhirnya doa, berakhirlah yaitu mauizah nibak malam berbahagia nyoe. Hendaknya berguna kepada saya sendiri dan kepada kaum mak dan kaum ayah. Renungan dalam kehidupan, mudah-mudahan aneuëk selaku amanah beutajok jak beuet, tanyoe tajak bak majlis taklim, kemudian tajak ibadah, kemudian tahadiri berjamaah. Insya Allah, Allah akan neubri kemakmuran, akan neubri keamanan dalam geutanyoe keluarga ataupun dalam kampung, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kemudian untuk acara selanjutnya, kamoe panggil yaitu sigoe treuk, bunoe geuhôi lôn, inoe lôn hôi gobnyan, yaitu kasidah yang terakhir, talakée bak yang mulia yaitu Teungku Haji Sulaiman. Kepada Teungku Haji Sulaiman kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.